If you are thinking of a bank that takes care of customers' needs by providing quality services with flexibility, reliability, and innovation, think Trust Bank Limited. With Trust Bank Limited mobile banking, you enjoy services such as balance enquiry, mini statement, funds transfer between accounts, exchange rates, mobile airtime top-up, stop ATM card, checkbook request, and PIN change. Our real-time gross settlement allows the customer to instruct the bank to transfer funds from their account to another account at another bank. Our expertise and experience in international banking is both legendary and the envy of the market. Retail banking, one bank, different amazing packages. Whether you are interested in savings account, current account, time or fixed deposit account, lending or overdraft, our team of dedicated staff is always ready and willing to help you out with your transactions as you wish. Corporate banking. Trust Bank Limited offer the most convenient services for deposit accounts, credit facilities, trade finance, bond and guarantee, and foreign currency account. With e-banking, you can make electronic bill payments and online banking and enjoy 24-hour access to your cash with our ATM. With the largest network of branches and agents, we give you the convenience to receive funds as you please. Trust Bank Limited, proudly Gambian. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. Fey lempo warugal la si képp koo xam ne doomi réew mi nga ak ñu fi dëkk. Bu fekkee ne ci at mi sa koom-koom weesu na 24,000 dalasi, mbete weer bu nekk dinga am lu tollu si 2,000 dalasi. Lempo si la nguur gi di sukkandiku ngir liggéey yokkute réew mi. GRA mooy banxaas bu nguuri Gambia sas ngir mu feyeku lépp luy lempo ci biir réew mi. Ba tax na GRA di yëgal feykati lempo yi ne warugar la pour ñu fey lu ñu naan withholding tax on contract payment, maanaam bépp contract bu waay joxe te si biir réew mi la ñu toog, kon xaalisi contract bi ngeen nangotoo war nga cee wàññi ci xayma 100 bu nekk 10. Bu fekkee ne contractor bi dëkkut ci biir réew mi, bu boobaa di nga war a wàññi 100 bu nekk 15. Lii mooy lempo bu ñu naan withholding tax on contract payment. Lii mooy lempo bi nga xam ne yow mi joxe contract warugal la nga wëlbatiku dem feyi ko ci maakaani GRA tax office bu la gën a jege, mbete ci bank yi GRA jagleel pour fey lempo. War ngaa jéebal lempo bi si diiri 15 fan gannaaw bi nga wàññee ci xaalisi contract bi. Amul benn contractor bu ñu teggil feyi lempo bi, xanaa mu fekk ne nguuri Gambia ñoo ko jéggale, boole si project yi nga xam ne mbootaay ndimbali ñoo koy dépense. GRA di feyeku lempo ngir yokk. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. This season on Kerr Fatou. Fatou. Oli. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali bisimilaayi n na Kerr Fatou programoo to, n ka miŋ naati ali ye jaŋ waati wo waati. Bii, m be kacaa kummaa baa le naati la ali ye. Kacaa miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata ka a naati Gambiyanoolu ye. Wo le naa bii, n lafita local language le use la because kene kuwo n ka naa wo le kacaa. Anduŋ niŋ n ko kene kuwo, a la tooroo jamaa baa, a be ɲiŋ komboo santoolu le saatee le to. Bayiri kenoo daasiya kuliyaata wolu le to. Sako ntolu la komboo maafaŋolu la miŋ be Gunjur, niŋ Saaɲaŋ, niŋ Tanje, niŋ Lamin, niŋ Brikama ɲolu. Ɲinnu saateelu le, aniŋ Brufut niŋ Bijilo ɲolu, ɲinnu saateelu le miŋ ye a loŋ ko kene kuwo siyaata. Kaatu ŋa a je le faŋo a maŋ mee baake, Gunjur kene kuu keloo keta jee fo moo fondinkee doo faŋo niyo tuta jee. Ɲinnu kuulu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Wo le naa a kummaayaata bii, ŋa minister noomalankoo naati, miŋ mu permanent secretary ti, miŋ ye a loŋ ko ate le be Ministry of Lands ti, Buba Sanyang. Buba, ŋa i bisimilaayi Kerr Fatou. Baraka baake. Bii jiyo ti jaŋ, ŋa domoroo ti jaŋ, bayiri m be sunkaroo le kono. Bari Saɲaŋkundankoolu, i ye a loŋ alitolu niŋ sunkaroo, bari a keta ɲaa wo ɲaa, kacaa te kandi la. Bari comme ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, m be kene kuu kacaa la, anduŋ ŋa miŋ je, wo loŋ ko kene kuu problemoo siyaata baake komboo kono. Anduŋ alitolu la ministry, Gambia la kene kuwo problemoo bee be alitolu le la karoo la. Foloo foloo, n lafita ŋa a kumaasi daamiŋ. Kenoo, moo ka kenoo soto, moo taa ye a ke kenoo ti, moo taa ka ke noo kenoo ti ɲaadii le, Gambia la luwaa la karoo la? A baraka baake Fatou. Ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata baake. Moo la taatiyaa ka ke kenoo la ɲaameŋ, a ye fannaa naani le soto. Foloo foloo, wo lemu i ye kenoo miŋ keetaa. Bari kenoo miŋ i ye a keetaa, fo ŋa jee seneyandi domandiŋ. Wo loŋ ɲiŋ ti i ye kenoo miŋ keetaa, i ye a taa miŋ bulu, ate le taa mu. A taa mu a ti ɲaadii le, either ate le ye a saŋ, a taa lemu, or i ye a soola le, a taa lemu, wante mansakundaa le ye a dii a la, a taa lemu. Bari a maŋ taa ke la kenoo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fuwaa la le. Wo kenoo moo te wo keetaa la noo a bulu. A diŋolu te a keetaa noo la. Fo niŋ a tara ko either i ye a soola le, wante a ye a saŋ ne, wante mansakundaa le ye a dii a la. To i ka miŋ fo wo to wo loŋ, komi ntolu la kaabiiloolu kono n ka a je ko niŋ moo naata i ye a fo kaari mu n na luntaŋo le ti, i ye kenoo cika i ye a dii a la puru a la sii dulaa. Wo to wo maarii wo kenoo, bayiri fuuri kenoo loŋ, wo la dimbaayaa te wo kenoo taayaa noo la, i te a inherit noo la. I te a inherit noo la, niŋ a tara ko kabiriŋ i be a dii la, i ye a dii a la ɲiŋ ne kaŋ ko i ye a fuwaa la le, i maŋ a soola. I maŋ a soola. Aniŋ i maŋ a saŋaayaa. Ok. Aniŋ seedoolu sotota a la ko ɲiŋ noŋ case ti, i maŋ a fuwaa la, i maŋ a soola, aniŋ i maŋ a waafaayaa. Niŋ wo seedoolu sotota, wo a te ke noo la a taa ti. Ok. Anduŋ a la noomalankoolu fanaŋ, a diŋolu fanaŋ te a keetaa noo la. Ok. Wo loŋ foloo ti ka keetaaroo. Fulanjaŋo wo loŋ i ye kenoo miŋ saŋ. I ye i la kodoo bondi i ye kenoo saŋ. Bari niŋ i be kenoo fanaŋ saŋ na, i si a saŋ moo bulu miŋ taa mu. Either a maarii ye a inherit le, or i ye a soola le, or ɲaa doo ɲaa. Bari a ye ke koyi ko ate le taa mu. I si a saŋ noo wo bulu. Wo fannaa fanaŋ na ŋa problemoolu je jee minnu ye a loŋ ko maybe a si beteyaa ŋa highlight kabiriŋ saayiŋ. Wo loŋ ɲiŋ ti moolu ka taa doroŋ ka moolu jiibee family kono doroŋ, i ye moo kiliŋ jiibee, i naa i ye dende kara la, i ye family kenoo waafi i ma. A tara minnu ɲanta wo kenoo waafi la, minnu taa mu i maŋ a kalamuta. Wante i ye kenoo jiibee, n taa nte kenoo ti, bari musu kaari keemaa banta le, a la dimbaayaalu be marariŋ nte le bulu, ŋa i la feŋo waafu. Wolu dindiŋolu ye naa i bee ye diyaamoo ke. Wolu bee ka naa ke problemoolu ti. So waafiroo, niŋ i be kenoo fanaŋ saŋ na, i si a kisikisi, i ye a loŋ ko ɲiŋ kenoo miŋ ka a waafi i ma, ate le taa mu. A buka wandi kenoo waafi i ma. Wo le mu fulanjaŋo ti ka a saŋ. Sabanjaŋo wo le mu i ye i soo a la. Wo le mu ɲiŋ ti, comme i ye example foloo miŋ dii ko moolu ka naa n na kombo jaŋ, or any part of the country. I taata jee, i siita jee, siyo diyaata, i ye a tandi i jaatiyolu la ko nte fanaŋ lafita tu la jaŋ ne. Or n lafita dulaa la jaŋ ne, n be tara la daameŋ. I taata i ko i ye ko ŋa jaŋ bondi, ŋa a bula i ye, i ye sii jee. I ye wo sii dulaa dii i la. Aduŋ a koyita seedoolu sotota ko i ye ɲiŋ dulaa dii i la le, i ye soo a la le. Wo i diŋolu si a keetaa noo le. Naaninjaŋo wo le mu mansakundaa ka minnu dii. Mansakundaa ka kenoolu minnu dii. Mansakundaa ka kenoolu dii fannaa fula la, wo le mu ɲiŋ ti residential, wo le mu kordaalu. I ka a dii moolu la, aniŋ non-residential, wo le mu minnu ye a loŋ ko i buka ke kordaa ti, wo le mu ɲiŋ ti moolu ka ofisoolu loo daameŋ, moolu ka isinoolu loo daameŋ, aniŋ fanaŋ agricultural, pour que ka dookuwolu ke jee, wo siifaalu. So, ɲiŋ loŋ fannaa naanoolu ti miŋ ye a loŋ ko moo ka taatiyaa soto kenoo la jameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ loŋ siloolu ti moo ka soto. Saayiŋ ŋa naa naŋ, mansakundaa ka kenoo miŋ dii moolu la. Mansa taa mu kenoo ti ɲaadii le? Bayiri ŋa miŋ loŋ, for example, niŋ i taata ntolu la kombo Mandina Ring, i be a fo la kenetiyolu mu jaŋ alkaali kundankoolu le ti, wolu le taa mu kenoolu ti. Niŋ i taata Yundum, i be a fo la community kenoolu le ɲiŋ ti, saatee la kenoolu le ɲiŋ ti. Kombo wo siyaata jaŋ ne. Mansa taa ka kenoo ti ɲaadii le fo a ka a allocate moolu ye? Mansa taa ka kenoo ti ɲaameŋ, foloo foloo ŋa dulaa soto i ka a fo miŋ ye state land, wo le mansakundaa la kenoo. Wo mansakundaa la kenoo, wo ye fannaa miŋ cover, dulaa miŋ daa bulata wo kono, wo le mu foloo foloo Banjul ti, n na capitaloo, aniŋ Kanifing, Kanifing municipality, i ye Kombo North soto, i ye Kombo Central soto, i ye Kombo South soto. Mansa taa la bee ti? Wolu bee mu state land ne ti. Wo luwaa dunta in 1992. A keta luwaa ti ka State Land Act ɲiŋ funtindi, ka ɲiŋ dulaalu ke state land. Kombo South, Kombo North, aniŋ Kombo Central, wolu lafaata jee in 1994, shortly janniŋ coup d'État be ke la. Jawara Mansakundaa ye a samba parliament, i ye a debate, a maŋ process ɲiŋ followta, fo i naata designate, ka wo dulaalu designate ka i bee ke state land. Wolu naata lafaa state land na. In addition to that, wo kaŋ, a ka ke fanaŋ, niŋ mansa suulata kenoo la, pour planning purpose, pour i lafita planning ke la, comme moolu suulata marasewolu la, moolu suulata public place la, resident and other need for planning. Or niŋ a tara ko public interest le naata, like, or security interest, like, so, security suulata dulaa la. Mansakundaa si any part of the country, miŋ ye a loŋ a maŋ ke state land ti, a si jee acquire noo le, a ye a use wo la. So, wo le mu fannaalu ti mansa ka kenoo soto ɲaameŋ. Ɲiŋ doolu minnu be state land area already wolu sotota. Wolu be mansa la karoo la, mansa le be a allocation ke la. Even though by practice, moolu fanaŋ ka dulaalu dii jee le. But niŋ i taata luwaa la karoo la, mansa le ɲanta dulaalu dii la. Moolu ye right soto pour ka jee dookuwo ke jee. So niŋ mansa be daa wo daa develop la, i ɲanta wo dulaa ɲiŋ, niŋ i be a develop la, i ɲanta i la moolu compensate la, i ɲanta jusu ɲaburaŋo dii le la. Wo le ɲiŋ ti itolu ka dookuwo miŋ ke jee, ka baluwo miŋ soto jee, i be foo la miŋ na, mansa ɲanta wo jusu ɲaburaŋo dii le la le. Bari wo be ke la waatoo miŋ na mansa be jee. Janniŋ mansa ka wo dookuwo ke jee, i be i bula la le, itolu be i la dookuwolu ke jee le, i ye a feŋke. But niŋ i taata luwaa la karoo la, i maŋ ɲaŋ na waafuru ke la jee, because jee mu state land, because moo fula taa te ke la noo feŋo ti. Yeah. So lafita wo le noo, state land, niŋ i ko mansa, comme ɲiŋ 92, Banjul niŋ KM karoo la, aniŋ some part of West Coast, but after i naata Kombo North niŋ Kombo South lafaa jee 94, shortly before coup d'État, ɲiŋ bee keta Jawara time o la. So, niŋ i ko wo state land, does it mean ko hani n na community landolu fanaŋ bee daa be jee le baŋ? Aniŋ Keita landolu miŋ ye a loŋ ko moolu la kaŋ, moolu la kene, saatee kenoolu, is that all part of state land? Yeah, niŋ i ye dulaa declare as a state land, it goes through a process. Process. Ka taa process le la, i ye declaration o ke, a ye taa National Assembly. We have representatives there. Okay. Wolu le be siiriŋ jee National Assembly. Ko i ye ko saayiŋ n lafita ɲiŋ dulaalu ke la state land ne ti. N na moolu le ka luwaa dadaa. I siita i ye a debate, i ye a je ko to the interest of the country, pour ka bankoo develop, bankoo fanaŋ ɲanta la, a ye feŋ soto miŋ ye a loŋ ko, because marasewo ɲanta loo la bankoo kaŋ. Haa. Baadekuwolu ɲanta soto la, lopitaanoolu ɲanta soto la, karambuŋolu ɲanta soto la. Ɲiŋ muumee bee te soto noo la, mansa te taa la doroŋ a ye bankoo fara, a ye kenoo create, a ye naa lopitaanoo loo jee. A te taa la foɲoo kono, a ye lopitaanoo loo jee. A te taa la, fo a ye a ke bankoo le kaŋ. So, pour ka wo ke, pour ka wo easindi ntolu la bankoo kaŋ jaŋ, luwaa miŋ dadaata, wo le ɲiŋ ti, pour ka dulaa semboo dii mansa la, dulaa to, a si ɲiŋ dookuwolu ke noo daameŋ. Pour i si a je ko investorsolu minnu fanaŋ ka naa bankoo kaŋ, puru ka i la investment ke bankoo kaŋ. Mansa si dulaa dii i la for that investment purpose. I si a je ko a si naa yiriwaa samba naŋ bankoo kaŋ. Aniŋ banku diŋolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i maŋ tara dulaa soto, mansa si a ma layoutolu dadaa, i ye a plan, i ye a dii banku diŋolu la puru i la shelter. Bayiri it's a constitutional requirement ko mansakundaa ɲanta a la banku diŋolu, a ɲanta tara dulaa, i maakoyi la tara dulaa to le. Yeah. So, I think where the problem comes here, for example, niŋ i ye community land taa, a keta state land ti. And then normally, sa, comme niŋ i ko Saatee la area, because I'll bring an example when it comes to Yundum. Ŋa a je le ko Yundum koolu, n faŋo baariŋ ke Malaŋ Bojang ɲolu, like, they have advocated so much as to why mansa ye i la land taa, niŋ i ko i be state land dulaa declare as state land, i be a ke la marsee le ti, waraŋ jaameŋo, waraŋ karambuŋo, waraŋ kuu doo. Bari niŋ i ye Saatee la land taa, a maŋ ke each of those ti, bari a keta ka allocate other citizens la. How do you explain that to the community? Ka a fo i ko, ŋa ɲiŋ taa le as mansa, kaatu mansa le taa mu semboo, luwaa kono mansa le taa mu land bee ti. Bari m maŋ a ke marsee ti, m maŋ a ke siloo ti, m maŋ a ke baadeko ti, m maŋ a ke lopitaanoo ti, bari n ka naa a dii citizen doolu le la. How is that explainable? Is that law? Aniŋ fanaŋ, fo hani a tara luwaa loŋ, is that anything miŋ ɲanta ke la? Yes, ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaata baake. It's good, i ye live example samba naŋ miŋ keta Yundum case ti, miŋ ye a loŋ ko is something miŋ ye a loŋ ko a be, moo bee ɲaa be a la. Yundum la case sa foloo fannaa fula. Foloo foloo, Yundum la land issue is kenoo loŋ miŋ ye a loŋ moo le ye a saŋ. Long time ago, the former commissioner nuŋ, West Coast, wo le ye dulaa ɲiŋ saŋ. A mataa ɲiŋ taata commissioner to during the 94. Fo commissioner ɲiŋ naata land ɲiŋ revert back to the state. A ye a bondi ate bulu, there is a judgment, there is a white paper to that. A ye a murundi to the state. Saayiŋ a keta state land. Even though the area is a state land area, but ɲiŋ i naata a murundi bank because saayiŋ moo le ye a saŋ fo a ye a lease. Niŋ mansa ye lease-o dii i la, now that area, mansa ye a munta a ye faŋo a luwaasi a la. Ite le be marariŋ jee la. Wo le i ka land rent joo. So wo maario, kabiriŋ a ye jee lease, a be jee use kaŋ. Kabiriŋ commissioner naata, i ye kisikisiroo ke. I naata a je ko a ye a la office le abuse, puru ka wo dulaa ɲiŋ fenke. I naata kenoo ɲiŋ buusi a la, i ye a seyindi mansa la. Kabiriŋ a seyita mansa la, mansakundaa naata dulaa ɲiŋ part of it, i naata a put on the auction puru ka a waafu. Kabiriŋ i ye a waafu, i ye a dii nuŋ AMRC la, sorry. Mansakundaa ye a dii AMRC la. AMRC le ye wo auction-o ɲiŋ ke. Kabiriŋ i naata wo ke, moo naata a saŋ. At the time, i ka a fo miŋ ye Suleiman Gaye. Kabiriŋ a ye part of the land saŋ, so a be a bulu. A be a bulu fo a meeta, a lafita puru ka jee develop, AMRC kiliŋo naata muru naŋ koteke, i niŋ a dunta ɲoo la. Ka kumoo suteyandi. I niŋ a la wo duŋo ɲoo la, fo a naata bori bankoo kaŋ. Because a silata a niyo la. Bayiri kuwo ɲiŋ taata former president na office, a keta feŋ koti fo i ye task force set, fo i ko a ye a la kenoo buusi a la. So wo kene buusiyoo la, a maŋ safe jaŋ, a borita. A borita. So a la wo boroo kono, kabiriŋ mansakundaa falinta, a naata muru naŋ. Kabiriŋ a naata muru naŋ, a taata dulaa to. Ntolu faŋo kabiriŋ a taa foloo jee, mansakundaa, ntolu faŋo ŋa a je le ko, a maŋ ɲaŋ taa la jee, a ye grader commence jee, ŋa a fo i ye a bondi jee. Bari kabiriŋ a la kayitoolu samba naŋ, n ko ɲiŋ, a la right le be a bulu de. Yeah. Haa, so fo ŋa a la right dii a la. So wo right dii a la, ate la kenoo ɲiŋ, a ye miŋ taa jee, a be agriculture le, saayiŋ a ko a lafita puru ka a ke koridaa le ti. N ko a ye ko saayiŋ niŋ i be a ke la koridaa ti, luwaa miŋ be laariŋ, i be 50% of it, a be muru la mansakundaa la. Bayiri mansakundaa ɲanta social amenities create la jee. So 50% be muru la mansakundaa la. Bari a tara AMRC miŋ ye a waafu a ye, i naata muru i ye a buusi a la, wo AMRC naata i ye dulaa doo waafu a la kenoo to. So puru ka, because AMRC mansakundaa le ti. Haa. So puru ntolu mansakundaa fanaŋ ye wo situation solve, saayiŋ 50% miŋ murunta mansakundaa la, mansakundaa naata muru ŋa 30% murundi a la wo to koteke. N ko a ye ko bayiri ɲinnu ye miŋ taa, it's about 30% of your land, ŋa wo murundi i la. Saayiŋ ɲiŋ balance of the 20% miŋ tuta jee, mansakundaa ye wo le ke design ka a ke layout ti, ka wo foloo dii. Wo le keta nuŋ waatoo miŋ na depiteelu doolu ye a soto, aniŋ some civil servants. I ye dulaa soto jee. So wo story taata wo le ɲaama. Ok, balance of the land miŋ tuta jee. But comme ŋa a fo i ye jaŋ na diyaamoo kono ko, one of the ways mansa ka kenoo taa miŋ na is for planning purpose. Yes. Planning purpose, wo ye miŋ fanaŋ fudu, wo lemu ɲiŋ ti puru ka moolu la tara dulaa sotondi. Wo tara dulaa kono i ye siloolu create jee, wo mu public place le ti. I ye marasewo ke jee, i ye lopitaanoo ke jee, ɲiŋ dulaa faŋo to, wo maa faŋo la baadeekuwo ti jee, ŋa baadeekuwo fanaŋ ke jee. Feŋ jamaa le create jee. So ŋa layoutoo create jee. Wo layoutoo ɲiŋ, wo fanaŋ is part of acquisition requirement. Puru ka a je ko, puru minister ye dulaa acquire, niŋ a tara a maŋ ke state land area ti, it has to be for planning purpose. Okay. Wo planning purpose, a ye miŋ include, wo fanaŋ be puru ka design, layoutoo dadaa, puru ka moolu sabatindi jee, aniŋ fanaŋ ka public space olu create jee. So wo dulaa miŋ, apart from the 20%, kabiriŋ ali ye 80% or 70 o dii, 30 minister, ali ye wo le dii nuŋ député la aniŋ other people. Because it's important this is clarified. Because ŋa a je le, a lot of people think ko Gunjur, Yundum community la land lom, i ye a taa i ye a dii député la. But what you are really saying here, it was actually somebody's land, miŋ ye a loŋ ko a taata through a process that you guys dealt with, and the 20% ali ye wo le distribute to the député. Député dammaa maŋ a soto. Aniŋ other citizens. Other citizens. So there was no land that was taken from the Yundum community. No, this land miŋ be jee, aniŋ all other land, ka taa fo Army Barracks kooma, it is all as a result of a commission reverting that land back. Back to the state. But portion o miŋ ye a loŋ ko a waafuta Suleiman Gaye yaa, wo portion o ɲiŋ, wo le ye ɲiŋ trade off soto. Where ŋa percentage murundi a la, ŋa percentage dii député la, aniŋ other feŋko citizens. Yeah. But then there was another part left. Yeah. The military barracks, they wrote to the ministry, ko i lafita military academy la. And we all know it's required. And the military faŋo, itolu la suuloo, wo mansakundaa is a priority puru ka land acquire, puru ka i la suuloo topatoo. Yeah. So i naata part of it land dii i la, puru i ye a lafaa barracks ɲiŋ na. Then balance of miŋ tuta jee, naata a divide into layout. And that, the ministry ye initial engagement soto, minnu ko i faalu le taa mu dulaa ɲiŋ ti. Itolu le faalu taa mu dulaa ti, niŋ i ye engagement soto. I la representative fo naata office, naata a tandi i la ko, even though ɲiŋ land is acquired and required, revert back to the state. But we'll still accommodate alitolu miŋ ko ali taa mu dulaa ti, ali taalu ye ɲoo identify. Niŋ waatoo miŋ na m be jee dii la, m be number of plots dii la puru wo kaabiiloo niŋ family miŋ affecta, puru i si a je fanaŋ ke win-win situation. Wo already n niŋ wolu ye arrangement ke le, and those families are aware of it and they are waiting for us patiently for us to do the new engagement o soto ŋa wo ke. Allocation. Yes, exactly. Wow, that's interesting. So now this brings to my next question. Allocation process. Nte nene maŋ allocation o soto, bari m bi naa la, ali be n je la saayiŋ saayiŋ. Bayiri ali ko le every Gambian. Yes. So, I think it's important because niŋ i ye a je diyaamoo wulita ɲiŋ waatoo kono, we'll come to the allocation to the ministers. Moolu ko, ŋa ali je le ali ye allocation o ke député la. Ŋa a je le ko, even recently, the minister and the government spokesperson ye a fo ko moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i faalu ye allocation o, Pipeline bee mu daanaka allocation le ti. Kairaba Avenue bee mu allocation o le ti. But a ka munta ko it's just the most privileged people in society wolu le ka allocation o loŋ. Nte be ɲiŋ system o kono for 20 something years. Nte nene maŋ a loŋ ko Korda i ka apply noo land to le i ye a soto. I just know about it recently. Kabiriŋ m be some lease process ke in the Ministry of Lands. N nene maŋ a loŋ. And I know ko n faamaa miŋ be Lamin, a maŋ wo loŋ. Aniŋ moo miŋ be Gunjur waraŋ Sanyang, wolu maŋ wo loŋ. How is this allocation process? Aniŋ banku diŋ jumaa le qualify ta puru ka mansa la land apply, i ye a soto? And what are the criteria? Yeah, banku diŋo bee le qualified puru ka a soto. Niŋ banku diŋo ti, i futata sanji 18, i qualified ta le puru ka mansa la allocation o soto. Bari i ye dulaalu fo jaŋ, wolu kummaayaata, wo le ɲiŋ ti one, komi i ye dulaa dii recently ka a fo ministaalu, i ye a fo nuŋ ko i ye a dii député la. But fanaŋ i ye a dii Gambia Football Association la, kabiriŋ when they came with record. I ye a dii la. Yeah. But I think when it comes to footballers, Gambia lady. No, no, no. Okay, go ahead. Niŋ m be a treat la, Fatou. Okay. Fo ŋa a jiibee both sides. You understand? Okay. Ŋa a loŋ fanaŋ position doolu fanaŋ bi jee, they come with prestige. Prestige, yes. You understand? Yes. Fo ŋa wo fanaŋ acknowledge. And privilege, yes. Yeah, privilege. Yes. Right. So footballers will be acknowledge moo bee la effort jee bankoo miŋ ke. So ŋa a je ko bankoo fanaŋ si feŋ ke noo i ye. The lady miŋ ka boroo ke. Banku diŋolu bee ye a je ko, niŋ moo ye a support, ka a maakoyi, a maakoyi la. Wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ mansakundaa ka. Bari wolu le ka funti banta. Because wolu mu moo faraŋmansariŋolu le ti. N ka minnu fo. But behind the scenes, driverolu, cleanerolu, watchmanolu, messengerolu, jamaa baa le kenoo soto mansakundaa bulu. Niŋ i taata Salaji, niŋ i taata Yundum, niŋ i taata, ŋa dulaa miŋ soto Jambur, I be a tara la minnu be jee, i be a tara la cleanersolu lom, driverolu, i niŋ teacherlu, i niŋ other civil servants. I ye kenoo soto jee. But because ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be group le kono, moo daa te i la kuu to. N si a fo, m maŋ a fo i maŋ important. I maŋ faramansa. So, wo faramansabaliyaa ka a tinna itolu la kuwo moo buka bula a nooma. Moo maŋ bula a nooma. Anduŋ moo fanaŋ, ntolu ye a loŋ, moolu la privacy loŋ, pour i te taa noo la feŋo dii ka a fo ko ŋa a dii kaari niŋ kaari niŋ kaari. You understand? Wo maŋ ke moolu la privacy fanaŋ fo i ye a protect. So, bari moolu ye kenoo soto minnu maŋ ke députélu ti, minnu maŋ ke ministerlu ti, aniŋ minnu maŋ ke footballerlu ti. M maŋ lafi ka ɲiŋ moolu pick, bari n lafita i samba la n na exampleolu. Bari fanaŋ, niŋ i ye a jiibee ka a fo dulaa miŋ ye Nema Sue Layout. Nema Sue Layout, layout le miŋ ye a loŋ ko i ye a create le. I ko at that time security, i ka taa fo i ye retire, i be luwaasoo la. Doolu be government quarters. I ye taa i ye retire, i naata wo layout to exclusively security. I ye a dii itolu le la. Soojaroolu loŋ, policeolu, immigration, fire service. I ye a dii wolu le la. Exclusively security. So niŋ i ye layout create bii, i ko exclusively, let's put journalist, journalist. Journalist. N te wo diyaamoo baŋ na bankoo. I ye a mira ate feŋ create la. Niŋ i ye a create jaŋ, niŋ i ye a create jaŋ, i ko exclusively teacher. I te a diyaamoo baŋ na. Because wolu mu group le ti minnu ye a loŋ ko moolu easily i se pick noo. Haa, i ye kuma fo i ma. Bari ɲiŋ mu fenkoolu ti. Bari n lafita kuma kiliŋ fanaŋ fo la government na allocation o to. Niŋ i ye a jiibee Kombo kono, n ka dulaa miŋ diyaamu, Kombo kono Mansakunda la buloo be wo le to. Less than 5% of the land, Mansakunda ye wo le maa. Less than 5% of Kombo la land, Mansakunda ye wo le maa. Ye wo le plan. 5%. Okay. Now, it's even less than 1%. M maŋ lafi le ka fenko ɲiŋ ke, but let's say 5% to be, just to explain to people. But it's even less than 2%. Okay. Yeah, in reality. Wow. It's one point something. Miŋ ye a loŋ ko Mansakunda ye jee le maa. Wo loŋ Pipeline ti, Fajara, ka naa Bijilo jaŋ, ka naa Kadaŋ na Brusubi maafaŋo la jaŋ. Ka taa Yundum saayiŋ. Niŋ i bota wo to, n na ɲiŋ saateelu bee, jamaa le ye plan, jamaa le ye dii, jamaa le ye dii la. But niŋ i naata jiibee, Fatou, i be a tara la ko, n ka public space miŋ fo, n ka miŋ kumboo, i be a tara la ɲiŋ dulaalu le, Mansakunda ye daamiŋ plan. Wo le ye a tinna n na karammuŋolu bee be Kanifing niŋ Kotuɲoolu to ka taa. Karammuŋolu bee be wo. N na lopitaanoolu, officeolu bee be munta wo le. Kanifing, Pipeline, ka taa. N na officeolu bee be wo le. N na stadiumo be wo le. The public spaces minnu bee create, wolu siloo le, i be a tara la siloo fanuta. A maŋ problem soto. Siloo ye funti, a ye taa, a ye jana. Bari niŋ a bota wo la, n na saateelu to, n faŋo la saateelu to, n maŋ lafi ka saatee toolu fo, bari n faŋo la saateelu to, ŋa a jiibee, ntolu bee mu Kombonkoolu. Ŋa a jiibee doroŋ, hani n na baadeekoo, n be a tara la moo naata a ye a kuntu. Doo fanaŋ ye a kuntu, baadeekoo a ye taa a ye dooyaa. Recently, a maŋ mee, the ministry acquired land for Abuko. 100 meters by 100 meters, i ko i ye a ke baadeekoo. Because i ka taa baadewo la daamaa, a jamfata baake le. But ɲiŋ loŋ feŋ ti minnu ye a loŋ ko Mansakunda ka a jiibee noo. N ka moolu soto i ka taa kiitiyo la, i ye kiitiyo taa, i ye a win. Mansakunda daa dunta kuwo kono. Mansakunda si wo kuwo solve. Wolu bee ka solve niŋ ɲiŋ, ayiwa, land acquisition solu le. So niŋ wolu maŋ ke, but niŋ a jiibee the planned area. Doonoolu ka naa jee ko i ko n lafita pour ka business wolu ke, n lafita a loo la saatee kaari, ko i ko space ti. Land maŋ soto. Land maŋ soto. Bari Mansakunda la requirement loŋ saayiŋ, n be land provide la ɲaadii? Anduŋ ɲiŋ saatewo need ta ɲiŋ na le. So, ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, recently, niŋ saatee doo, Kombo jaŋ, niŋ a be kacaa kaŋ, n maŋ lafi ka saatee mention, but niŋ i be kacaa kaŋ, pour ka a je ko saatewo ɲiŋ ka dulaa, itolu ye dulaa soto saatewo kono, miŋ ye a loŋ a taa loŋ jee ti, moo le taa mu jee ti. Mansakunda ye a juubee, i be wo dulaa taa la ɲaadii le, ka wo maariyolu compensate somewhere, Mansakunda la dulaa to, pour ka wo dulaa dii saatee la, i ye a ke marasewo. So, ɲiŋ loŋ Mansakunda la hamoo ti pour ka a je ko ka dulaalu ɲinnu minnu ka acquire pour ka i dundi wo use siifaa to pour ka bankudiŋolu nafaa. Wo le mu wo. But so still, when it comes to this allocation, for me, it's the process. It's the process because, comme i ye a fo tooɲaa loŋ, watchmanoolu ye a soto, cleanerlu ye a soto, moo doolu ye a soto. Bari a si ke wolu ye Mr. Sanyang ne loŋ, waraŋ ye Mr. Drammeh le loŋ, waraŋ ye moo loŋ lands. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ any connection soto, muŋ ne ɲanta ke la a la first point of call ti? Because a la ɲantoo loŋ niŋ a lafita, Especially musoo doolu bi jee, you know, i maŋ keelu ti jee, i maŋ dulaa soto, you know, they would need these lands puru ka tara dulaa soto. Anduŋ i la right loŋ puru ka wo access soto. What will be their first point of call niŋ i lafita ɲiŋ siifaa? Yeah, the point of call is that the Department of Lands and Surveys. Niŋ i taata jee, ɲininkaaroo ke, niŋ a tara layoutoo be keeriŋ, i be a fo la i ye ko layoutoo be keeriŋ, i be foomoo dii la i la, i ye a fill. Niŋ a tara layoutoo fanaŋ te keeriŋ, i be a fo la i ye ko feŋ te keeriŋ de. But i la right loŋ niŋ a tara i lafita foomoo fill la, i ye dalasi 100 joo, i ye a tu jaŋ. Niŋ waatoo miŋ na chance naata soto, layoutoo sotota, moolu fanaŋ ye a apply, a si dii noo. Bari waatoo miŋ na layoutolu ka soto, a ka ke dulaa baa ti, i ye a divide layoutoo ti. I ka announcementoo ke le. Mansakundaa ka announcementoo ke le, ka a fo ko layoutoo sotota jaŋ, foomoolu be waafi la ɲiŋ luŋ kaari. Niŋ i waafita fo a banta, i be a fo la foomoolu ɲiŋ closeta ɲiŋ luŋ kaari. Wolu ka soto nuŋ. Because waatoo n ka dulaa baa soto, n ka a ke layoutoo, komi Salaaji be jaamiŋ, a ka wara, i ka dulaa baa soto. Bari miŋ fanaŋ bi jee, Fatou, m be bii miŋ to, the reality on the ground is, niŋ i ye plot 10 soto, i taata radio to, i ko ŋa kenolu soto m be a waafi la. In fact, i be moolu le abuse la, because moo miŋ be a apply la, i faŋo a koyita i la ko wo kenoo te i bulu. Saayiŋ i ye naa muru i ye a advertise ko ŋa kenoo soto m be a dii la. Moo miŋ ye a apply more than 2000, 3000, in fact, if that may be an understatement. Bii niŋ i ye Gambia jaŋ, i ye a announce ko kenoo bi jee a be waafi la, i be miŋ receive la, a te dasa la 2000. Niŋ i ye wo bee receive, only 10 people. So, fo i ye measures use puru ka wolu fanaŋ jiibee. Niŋ a tara wo foomoo ɲiŋ funtita, a tara moolu miŋ la applicationoo bi jee, i si fall back onto those, i ye a jiibee, i si minnu apply noo. Or niŋ a tara situation naata komi footballers la case keta ɲaameŋ, minnu ye a loŋ ko i ɲanta privilege dii la i la, i si privilege dii la. So, wolu siifaalu, fo ŋa wolu juubee. Wolu ka taa jee, but the criteria indicate le, niŋ a tara a keta wo siifaa ti, applicationoo be ke la le, aduŋ applicationoo ɲiŋ be taa la, a be vet la le, niŋ a vetta, i be taa la through a normal interview process, then niŋ wo interview ɲiŋ pareeta, i be listoo muumee bee submit la minister yaa. Then the minister will decide on the allocation, because the minister has the power. Ate doroŋ ne ye wo power soto puru ka allocation. So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko diyaamoo warata baake ɲiŋ waatoo kono, fo minister ye semboo soto fo a maŋ a soto. Ntolu fanaŋ na kisikisiroo to ŋa a je ko tooɲaa tooɲaa, luwaa ye semboo dii minister la le. Luwaa ye semboo dii a la le, bankoo luwaa ka ko je ko, banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko i qualifyta. Bari ŋa a miira fanaŋ, niŋ n maŋ mistake, wo act kono, i ye a fo le ko, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ land own. Is that right? Ko minister ye right soto le ka allocation ke, but it has to be somebody who hasn't had an allocation 1 year before, right? But also somebody, priority should be given to people who doesn't own land. Moolu ka miŋ argue wo lom. I think the thing is, what people are arguing is, Ebrima Sillah, n keemaa, can buy a land. But Sheriff Tambadou can buy 10, 100 lands in this country. Jumaa le fanaŋ bi jee? Tangara la musoo Safi, Tangara can buy a land. For example, if Fatou Touray miŋ ye a loŋ ko koridaa te n bulu, n maŋ land soto, niŋ nte niŋ Ebrima Sillah la land naata. Just because Ebrima Sillah is a minister, access to the honorable minister who allocates should not be given that privilege because a mu minister le ti. What is this distinction? The distinction here is Ebrima has a purchasing power. I don't have it. But because Ebrima proximity, so Ebrima has access to the minister, he's allocated. So, well, I think wo le ye a tinna diyaamoo siyaata about these ministers and these people being allocated land. What will be your response to people who say ko it's because of their privileged position and of course they have the buying power? Why is the minister prioritizing them over other citizens? Because I'm sure there are other land applications lying there on the minister's desk. Yes, i ye a loŋ ne ko, the allocation, about 55 plots got allocated to low-income earners, who, as I told you, messengers, cleaners, and very low-income earners. Very low-income earners. At the various places. But n lafita miŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa tooɲaa, moolu ka teelaa le i ka sii noo, ministaalu ka tara kuwo doolu kunna. N ɲanta fanaŋ ŋa a loŋ ko Ala ye n daa le, a maŋ n kaaɲandi. Anduŋ Ala ye n daa, a ye responsibility dii n na, a ko doo ye ko ite taa hati hati, i ye a samba naŋ doo ye baluu. A ko doo ye ite taa hati hati, i ye kuwolu régler i ye tara ɲaama. A maŋ important ɲiŋ moo doo ti komi mooyaa la palaasoo la. Bari ate la wo bataa fanaŋ kono, tuma doo baa niŋ feŋ naata a ye miŋ enjoy. Because moolu ka motoo saŋ ne, i ka a dii minister. Is it wrong? Yeah, mansa le ka motoo dii. Mansa le ka motoo saŋ. A ka dookuwo ke ntolu le. A ka dookuwo ke mansa le. Mene na a maŋ motoo saŋ, a maŋ saŋ ite. A maŋ saŋ ite. Anduŋ fo niŋ wolu niŋ i mu minister ti i la joo, i te motoo saŋ noo la. I si a saŋ noo. So, bari mansa ka motoo dii i la. So, ɲiŋ mu permanent secretary, mansa ka motoo provide a ye. So, tuma doo baa to, niŋ i naata joo la karoo la, ntolu le si sutuyaa noo moto saŋo la noo. Diina cleaner ti. Bari cleaner buka motoo soto. Aduŋ cleaner te wuli la somandaa ye taa office clean, janniŋ nte be sii la jee. So fo ŋa a jiibee, dookuwo fanaŋ ye miŋ ɲininkaa. Dookuwo la hakoo. Fo ŋa wo fanaŋ juubee. Sako feŋo miŋ ye a loŋ ko, hani minister miŋ faŋo be, niŋ minister le bee mu, i si a fo minister le bee ye a soto. Bari hani minister miŋ faŋo bee bi jee, i bee maŋ a soto. Few le mu, dantaŋ ne bi jee, minnu application o successful ta, wolu ye a soto. A keta wo le ɲaama. So, nte ŋa a miira ɲanta miŋ jiibee la, wo le mu, i la citizen right. Not only ka jiibee ko i be palaasoo to, aniŋ i se dulaa ɲiŋ feŋ. But I think diyaamoo miŋ fanaŋ wulita dulaa ɲiŋ na karoo la, wo le ko dulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko the commission le ye a taa nuŋ, the Mahoney Commission, right? Wo le ye dulaa ɲiŋ taa nuŋ, a ye a dii mansa la. Comme i ye ɲiŋ doo fo nuŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ duŋ keta ɲaamiŋ. Ɲiŋ fanaŋ commission le ye ɲiŋ taa nuŋ, a ye a dii mansa la. So when it comes to like that, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be wo commission o kono, is there a compensation that is given to those people? Or ali ka wolu ke noo ɲaadii le? Niŋ commission o ye land taa, that doesn't go through compensation. Compensation. But niŋ a tara minister le ye dulaa je, a je ko from planning purpose, a ye dulaa ɲiŋ taa, a ye ka miŋ fo land, there is an act called Land Acquisition and Compensation Act. Act, yes. Of 1994. Yeah. Wo be dulaa ɲiŋ, mansakundaa, niŋ mansa ye a taa, a be jusu ɲaŋ. A be jusu ɲaŋ la. Haa, a ɲanta wo ke la either by cash, i ye i la dulaa, i ye a value in term of, i be usufructuary right miŋ soto, i be miŋ lose la jee, i be wo le seendi la i la, i ye wo dii i la. Bari n lafita miŋ yitandi la, wo le mu ɲiŋ ti dulaa ɲiŋ faŋo miŋ ka fo ko commission o la a taa. Bijiloo loŋ fo Brufut, kaatu moolu ko, i ka ali Brufut Heights le dii gaayolu la de, bayiri Brufut Heights le daa, wo loŋ prime place ti, ali wo dii minister la. Yeah. Wo mu, a dulaa be Bijilo kono in our category. Comme like Bijilo layout. A be wo le bala. Bari Brufut, doolu ka, bari doolu ka a fo Brufut. Because i ye a loŋ ɲiŋ local boundaries, aniŋ ntolu la official boundaries, i maŋ kiliŋ. Haa. Aniŋ ntolu fanaŋ ka dulaa toolaa, doo bi jee si dulaa toolaa feŋo la, moolu si ne si a fo i ko, ali la jaŋ ka a fo jee ɲiŋ to, bari a maŋ tara jee. A maŋ tara jee. But wo buka ke toolaa le. Toolaa, okay. Yeah, so Brufut niŋ Bijilo teema. Exactly. Okay. So, but n lafita point o miŋ samba la naŋ, wo le ɲiŋ ti, dulaa ɲiŋ kabiriŋ a murunta mansa la, the former regime, i ko kenoo ɲiŋ ye a waafu. Niŋ i ye kenoolu ɲiŋ waafu, wo kodoo ye a ke n na budget support. Wo be tara n na budget line o to le, as Ministry of Finance, a be budget line o to, an amount ye miŋ hayma ko, niŋ ɲiŋ kenoo waafuta, a ɲanta kaaɲaŋ na, for example, niŋ a ɲanta kaaɲaŋ na million 2 le fee, a ka tara n na budget o kono le, budget support of 2 million for land sales. For number of years, every year, a ka tara jee, kenoo ɲiŋ maŋ waafu. Bari kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, i siita, i ye a kuwo ɲiŋ samba cabinet. Ka a fo ko, niŋ mansakundaa maŋ ɲaŋ na kenoo waafu la, niŋ mansakundaa ye kenoo waafu ka n na budget o support, is that sustainable? Fo wo si kenoo kuu continuer ko ti baa? I ye a loŋ wo te ke noo la. No, nte be Gambia bee le waafu la. Kaatu n na budget deficit be so la saŋ wo saŋ. So, i naata a je ko wo ka wo ke, wo maŋ ke sustainable approach ti. I naata a fo ko saayiŋ, kenoo ɲiŋ ŋa a bondi waafuroo to ŋa a dii. Wo le ye diiroo samba naŋ jee. Wow. Okay. So, n lafita, niŋ n bota wo to, n lafita miŋ fanaŋ fo la, wo lemu, I think, wo lemu, niŋ mansa ye koridaa lease moo yaa, is for 99 years. In that process, ali ka time le dii a maarii la puru a ye a develop baŋ, niŋ a maŋ a develop, what is the process mansa ka miŋ taa puru ka land ɲiŋ taa? And what is the time limit? For example, bii niŋ Kerr Fatou ye land apply for ministry, a ka a fo ko n lafita n na head office la loo la jee. Niŋ ali ye land o ɲiŋ dii n na, time o le bi jee n ɲanta a loo la miŋ na baŋ, niŋ n maŋ a loo, muŋ ne the consequences of that? Okay, I think ɲiŋ ɲininkaaroo fanaŋ kummaayaata baake. Land maŋ siyaa. Mansakundaa ka land provide moolu ye minnu ye a loŋ ko i ye a je ko i mu important party le ti investment in this country. Yeah. So niŋ i ye land dii i la, it also land use as, puru i si a je ko i be service miŋ provide la, wo fanaŋ si taa duuma, bayiri i te kenoo saŋ na. So wo kono, i ka kenoo dii mennu la, moolu, niŋ i ye kenoo dii i la, foloo foloo i be a fo la i ye ko, i si a kata janniŋ sanji 2 i ye a develop. Sanji 2. Haa. Niŋ i maŋ a develop, mansa ye right soto ka a withdraw, hani i maŋ notice faŋ. Haa. Because a maŋ a lease foloo. Allocation o doroŋ ne. But niŋ a taata fo a lease-ta. Niŋ a taata lease-ta. Niŋ a taata fo a lease-ta. Saayiŋ, niŋ i maŋ a develop wo period o tambita, mansa fanaŋ luwaa ye a fo a ye le ko i te taa la doroŋ, i maŋ notice i ye a taa. I be process le bi jee i be miŋ follow la. Wo le re-entry process. Wo re-entry, i bi taa la i ye a maarii serve, i ye a yitandi a la ko a maŋ ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ luwaa le tiɲaa, i la covenants, because niŋ i ye lease-o bala jiibee a kooma, i be luwaalu safee la jee, minnu ye a loŋ ko i ɲanta a ke la. I ɲanta buŋo loo la waatoo miŋ na, i ɲanta development ke la, i ɲanta wolu yitandi la i la. Aniŋ one important covenants bi jee, wo le ɲiŋ ti i la land rent. I ɲanta wo joo la. Niŋ i maŋ a joo, mansa si dulaa ɲiŋ taa noo le faŋ, a wo fanaŋ a maŋ notice. So ɲinnu le mu luwaalu ti ka minnu safee i la lease-o bala. Bari jamaa jamaa, ntolu faŋo ka lease-o soto le, bari m buka a jiibee. M buka a jiibee, ntolu faŋo ŋa contract jamaa le, because ɲiŋ mu contract le ti, niŋ mansakundaa ye miŋ sign. Saayiŋ i ɲanta a loŋ na le wo contract o ɲiŋ ye miŋ ne entail. A ye miŋ ne fo ite la karoo la, aniŋ a ye miŋ ne fo mansa la karoo la. Ite miŋ ne ɲanta ite la, ite ma, miŋ ne ɲanta mansa ma. So niŋ i ye wo loŋ, i ka a je ko kuu jamaa ka sooneeyaa. Bari niŋ moolu maŋ a joo, kumoo ka kumoo sutiyandi i la ɲininkaaroo faŋo to, wo le ɲiŋ ti, niŋ miŋ maŋ i la dulaa develop, niŋ a tara a maŋ lease, i be allocation o ɲiŋ ne withdraw la. Bari niŋ a tara a lease-ta le, i bi taa through the process, i ye a re-enter. Niŋ i ye a re-enter, i ye moo doo jiibee miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye investment doo soto, a lafita kuu ke la jaŋ, i ye a dii wo le la. Woto ite be foo la. I be foo la le. Wow, that's serious. Wow. Wow. So, ŋa miŋ fanaŋ je, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, because ɲiŋ kacaa niŋ i ye a je a kummaayaata, these are things miŋ ye a loŋ ko ntolu bee ka ɲiŋ ne baluu. Because I do remember, dulaa to miŋ ye a loŋ ko Salaji, ye property, I have a property in Salaji. Miŋ ye a loŋ ko n na dookuulaalu taata dookuu la, fo i be land rent to, saatee moolu fintita ne kaŋ ka i bayindi ka a fo ko jaŋ mu i la kenoo le ti. When that was properly sold to me, i ye alkaali kayitoolu bee soto, bari a maŋ lease kayitoo soto. And then it goes to court, it's, i ye kuntuŋ, kuntuŋ. So the validity of alkaali kayitoo in land acquisition, because bii niŋ i ka kayitoo saŋ, first thing moo le ka alkaaloo la kayitoo dii i la. But then you find out that alkaaloo si kayitoo dii ite la, the same alkaaloo a ye kayitoo dii moo doo fanaŋ na. And then who is protecting the consumers? I'll come to the real estate, but alkaaloolu be ministry le koto. Itolu le ka ɲiŋ stampolu dii jamaa baalu, itolu le ka ɲiŋ kayitoolu issue, itolu le ka kayitoo dii kaari la bii, the same alkaaloo ye kayitoo dii moo doo la. Who is monitoring these alkaaloolu? Because moo jamaa le la land be kasaarariŋ because of ɲiŋ problemolu miŋ be keriŋ bankoo kaŋ. And it has to do with saatee tiyolu tooɲaa tooɲaa, because alkaaloolu le ka ɲiŋ kayitoolu dii. Ok, a kummaayaata baake, ɲiŋ ɲininkaaroo fanaŋ a kummaayaata baake le. Bayiri ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, moo jamaa le ka mantooroo soto jee. Alkaaloolu, niŋ i la kacaa to ŋa dandalaaroo dii i la ko, moo wo moo ye a loŋ ko ŋa seedeyaaroo soto ko i ka kenoo kayitoolu dadaa kenoolu la, kene fula saba la, i la alkaaliyaa i si foo noo a la. Bayiri ite maŋ lafi, i maŋ tara i ye dookuwo taamandi kaŋ. Bari doo bi jee fanaŋ, a be alkaaloolu la kayiti fula saba dadaa dulaa doolu to. A ka ke niŋ siloo miŋ na doo ye kenoo waafu. Komi i faamaa ye dulaa waafu, a ye a dii. A be moo bulu. Nte wulita n ko bii, n faamaa maŋ a fo nte ye a ye a waafu le. N ko n fanaŋ taata ŋa a waafu moo doo ma. A tara janniŋ nte be a waafu la miŋ ma, wo ye a tara alkaali kutoo naata. Saayiŋ ɲiŋ alkaali kutoo wo ye a je ko kaari le diŋo mu ɲiŋ ti, haa, itolu le la kenoo bi jaŋ, wo ye a stamp. Wolu fanaŋ mu n na problemolu ti. Moolu kana a juubee, the rightful authority ye miŋ ke kunuŋ, ite ye a fo i be wo le review la. I be wo undo la bii. Niŋ nte faamaa ye kuwo miŋ ke kunuŋ, nte faamaa le marata kenoo la at that time. Niŋ nte be feŋ soto la, ŋa a soto ate le fee. Saayiŋ a ye miŋ dii i la fo a pareeta, n te kuu noo la jee. A ye miŋ waafu fo a pareeta, n te kuu noo la jee. Niŋ a ye miŋ fuu, aniŋ a ye miŋ tu, a be jee, n si wo le inherit noo, ŋa kuu ke jee. Bari niŋ kenoo miŋ ye a loŋ ko a ye a waafu le, anduŋ a koyita moolu ye a seedoo soto ko a ye a jee waafu le, n fanaŋ ŋa sabari. Ŋa a loŋ ko n faamaa, ate le taa mu. Ate le ye a loŋ miŋ ye a naa, daliloo miŋ ye a naa a ye dulaa waafu, a ye a waafu. Bari wo fanaŋ ka ke problemolu ti because of sometimes ɲiŋ record ka ke n na problem. Bari n be moolu yaamari la miŋ na, niŋ moolu ye kenoo soto i lafita a saŋ na. I ye a kata janniŋ i be kodoo joo la, i ye futa physical planning, technicianoo ye taa i ye dulaa jiibee. Because saayiŋ ŋa systemoo soto m be miŋ implement kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka m maakoyi baake, puru ka a je ko moolu minnu ye a loŋ ko i ka kenoo soto, i ye naa muru wo dulaa kiliŋo to, i lafita ka kayitoo dulaa je la. A ka m maakoyi wo la. Bayiri n ka georeferencing systemoo ke, wo le ɲiŋ ti m bi taa la, m be koridaa la tonkoŋolu la coordinatesolu taa la. Niŋ i naata i ye a ke systemoo kono. Niŋ i ye a ke systemoo kono, niŋ moo doo naata fanaŋ wo dulaa kiliŋo to, niŋ i taata, niŋ i ye wo coordinateo taa koteke, i taata i ye a put systemoo kono, a be a yitandi la ko ɲiŋ dulaa, moo kayitoo dadaa moo le jee foloo. Wo a be a yitandi la ko, a bee maŋ duŋ a kono de, but part of it, ŋa dulaa dadaa moo ye jee le already. So moolu ye a kata baake, i ka wo systemoo ɲiŋ use, i si a je a si ɲiŋ problemoo talaa. So, when it comes to real estate, who is regulating the real estate? Because bii, problem jamaa jamaa be problemoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ. I must say though, we have very, very good real estate players in this country, minnu ye a loŋ ko i ye dookuu betoolu ke jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Doolu si a fo i faŋ, ok, i ye laanoolu miŋ taa, i ye saatee laanoolu le taa. Bari hani i ye saatee laanoolu taa, i ye a develop ɲaamiŋ, a ye saatee la value selendi le. Ŋa wolu je le, and we can say that. But then, tooɲaa tooɲaa, moo bee keta real estate waafilaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, because kodoo le be keno waafoo to. Jumaa le ka real estate regulate? Because i ka miŋ je, moo si millioŋo dundi koridaa kuntaa ye a saŋ, a te a la koridaa kayitoo soto noo la, anduŋ ɲiŋ bankoo la court system, i bi taa la 10 years i be kuntuŋ kuntuŋ na court to puru ka judgment soto. So who is regulating the real estate and what is the Ministry of Lands doing ka make sure ko, yes, moo bee business line soto le, anduŋ moolu la right loŋ ka ke real estate agents ti, bari fanaŋ ka consumer fanaŋ protect? Who is regulating the real estate business in this country? Real estate by i la function, n si a fo karadoo la i be under the, i si fall noo Ministry of Lands. But karadoo fanaŋ in terms of their registration, i ka fall Ministry of Justice. Because i ka registrationoo ke wo le to. Anduŋ i la registrationoo ɲiŋ na procedure ɲiŋ kono, a maŋ simfaa soto miŋ be a yitandi la ko ali needta puru ali ye approvaloo soto ɲiŋ institution kaari le bulu, like physical planning or ministry or lands or what, puru janniŋ m be ali register la, puru ka a fenke. So wo mu gap le ti n na luwaa la karoo la miŋ ye a loŋ ko m be wo try kaŋ. Ntolu faŋo ŋa engagementoo soto niŋ Ministry of Justice, ŋa draft bill dadaa, puru ka real estate bill, ŋa a dadaa nuŋ, but n naata stakeholder kumandi puru ka sii ka a vet, n naata a je ko we needed to put together a team to work on the bill, which we are working on at the moment at the level of our ministry. And also we are working with World Bank to bring in certain projects minnu ye a loŋ ko a be maakoyi la komi ɲiŋ problemolu minnu ka soto as in the interim, a si wolu control ɲiiɲe foloo fo janniŋ m be ɲiŋ fenkoo soto la. Bari n na real estate bill n lafita niŋ a pareeta, ɲiŋ be soto la, real estate developersolu be soto la le. Minnu ye a loŋ ko itolu la dookuwo be ke la developer le ti. Because doolu bi jee wolu mu agentolu le ti. You can register to become an agent. Fatou ye dulaa soto, a lafita a la dulaa ɲiŋ fenke la, i ye taa, i ye Fatou ye diyaamu. You serve as an agent. I ye dulaa ɲiŋ waafu. A si ke doo ye a saŋ, wo be ke la ɲiŋ ne ti, ate be buŋo le loo la jee, or individual le be a saŋ na. Bari moo doolu fanaŋ si tara jee minnu ye a loŋ ko itolu be dulaa saŋ na, bari i be a develop la le. Doolu faŋo si tara jee i si ke noo facility managersolu ti. So, wolu fannaalu m be wolu jiibee kaŋ ne, m be fenkoo miŋ dadaa la, biloo miŋ dadaa, miŋ bi naa ke la act ti, puru a si wo fannaalu bee cover noo. Puru ɲiŋ kamma i si a je moo wo moo lafita duŋ na ɲiŋ real estate business o kono, i si i faŋo sumaŋ. Nte kaaɲanta muntoo le to. Aduŋ n na expertise be daameŋ, i si daŋ noo wo to. I kana tara doroŋ, i ye tara a kono doroŋ, ite ka kuwo bee ke. You know, but to be honest, by their function, their regulation ɲanta tara la under our ministry. But i la suggestionoo be ɲaameŋ saayiŋ, i ka register le, a be ka naa through our ministry. Because moolu la right loŋ ka i la company register. Aduŋ niŋ i be a register la, luwaa be a fo ko i ɲanta naa ntolu yaa le puru ka wo ɲininkaa. So Ministry of Justice fanaŋ ka i register ɲaameŋ, wo maŋ problem soto. Because luwaa maŋ a fo i ye ko i ɲanta naa la ntolu yaa le puru ka wo ke. So i ka i register le, ko luwaa ye miŋ fo. So wo le issue samba naŋ in terms of our policies. So we are trying to bridge that gap. Puru ka a je ko ka wo regulate. I think that is more needed than anything right now because it's causing a lot of problems saatee kono. But I think miŋ fanaŋ ka miŋ je fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira hani about a month ago, i ye n kumandi dulaa doolu to jaŋ, demolitions. Mansa ye sii doroŋ, i ye policeolu kii ka taa moolu la koridaa looriŋolu boyi. I think nte ŋa miŋ remember, during Jammeh's time, wo loŋ Bato Kunku ti. Koridaalu minnu ye a loŋ ko millionolu ka grader loo i kono ka i boyi. Bari ŋa a je fanaŋ jaŋ, ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina Sukuta, a keta jee le, niŋ n maŋ ɲina ɲiŋ waatoo kono dulaa doo le keta, fo Burufurjang, fo Tujereng maafaŋo la, a keta jee le, n na reporters taata jee. Aduŋ niŋ i futata jee, hadamayaa kamma doroŋ, hani a tara moolu ye luwaa tiɲaa, i si balafee kaatu ko i ye a je kodoo miŋ be tiɲaa kaŋ jee. Muŋ ne ye a tinna mansa ka sii ka moolu batu, i ye i la dulaa loo fo a ye paree? Doolu faŋo i be i la korodaalu kono, i ye naa sii doroŋ, i ye i la dulaa bee boyi, i niŋ kayitoo i naa naŋ, i ko Sheriff Court loŋ ɲiŋ ti, dulaa ɲiŋ ɲanta boyi la le. Wo ka ke noo ɲaadii le? Muŋ ne ye a tinna mansa buka a la kuwolu ke on time to avoid that? Because obviously, I'm sure that person also acquired that land fo a ye buŋo loo jee. Yes, maybe the process was not right for them, but they have acquired that land and they, i ye a loo fo i ye miliyoŋolu dundi jee, i ye naa naŋ, i ye loo boyi kaŋ because i ye semboo soto doroŋ ka koridaa boyi. Muŋ ne ye a tinna demolitionoo ka siyaa, anduŋ ŋa a je hani saayiŋ a be siyaariŋ bankoo kaŋ, Mister Sanyang? Yes, wo fanaŋ mu fannaa kummaayaariŋ baa ti. Dadaaroo be luwaa le kono, bari ka feŋo fanaŋ dadaa, ka a janjaŋ niŋ a tara wo le be a dadaa la. Wo le mu luwaa ti. Nte ŋa right soto ɲaameŋ, aniŋ moolu ye sympathy soto n ɲe ko ŋa buŋo le loo dulaa to, ŋa miŋ spend a siyaata le. Fatou ye wo right le soto, Fatou la kenoo kono miŋ ŋa buŋo loo jee, Fatou le suulata a la kenoo. Saayiŋ, jamaa le la right be dii la. Fatou suulata a la kenoo la, a taata, a ye luwaa foloo, a ye ke koo samba kiitiyo la. A ko n na kenoo le bi jaŋ. Moolu le kenoo be n niŋ kaari le teema, let's say, Lamin le teema, a ye dulaa feŋ. Lamin ye a je ko, Fatou le taa mu kenoo ti. Anduŋ ɲiŋ te maŋ lafi ŋa bono. Ŋa a waafu ntolu ma. A ko n ɲe ko ali naa ŋa dulaa waafu. But in the meantime, Fatou maŋ ntolu samba court, because Fatou niŋ ntolu maŋ kuu soto ɲoo la. Fatou ye miŋ samba court, wo le Lamin ti, a ye Lamin le dunta a la kenoo kono. Case ɲiŋ taata 2, 3, 4, 5 years, nte ŋa buŋo loo. N ɲoŋ koteŋ doo ye buŋo loo, n ɲoŋ koteŋ doo ye buŋo loo, n sawunta jee. Case banta saayiŋ ko Fatou la case, Fatou le taa mu a la kenoo. But in the meantime, Fatou ye a la kamfaalu soto, wo period kono a naata moolu nooma jee, a ko i ye ko, n na jaŋ mu n na kenoo le ti, ali kana dulaa loo jee. Niŋ i taata Lamin yaa, Lamin ko ali a loo. Nte le ŋa a waafu ali ma. So Fatou is sitting down, a ka luwaa nooma, a ye luwaa nooma, fo mansakundaa, luwaa court bundaa ye a la dulaa murundi a la. Wo nte mansakundaa ti. Court, kiitiyo le keta i teema. I ye a la dulaa murundi a la. Saayiŋ, ntolu ɲanta miŋ ne ke la? Ntolu la dookuwo miŋ ti pour ka court judiciary maakoyi ka court rulings olu enforce. Saayiŋ niŋ i taata pour ka taa Fatou la ɲantoo dii a la, wo le ka ke ɲiŋ problème. I ka moolu la ɲantoo dii a la. A taata kiitiyo la. Saayiŋ ɲiŋ bankoo fanaŋ kaŋ, niŋ moolu ka kiitiyo win, i buka i la ɲantoo soto, i ye a miira jamaa le be naa investment la jaŋ bankoo kaŋ? Because niŋ moo ye i tooɲee, niŋ i winta, kuu te bo la jee. So jamaa le be naa a la investment samba la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a tara ko court rulings olu buka execute? So these are things minnu ye a loŋ ko moolu ɲanta le ye a faham, ye a loŋ a ka bondi daameŋ. Ntolu ka, na ministry ka demolitionoo ke le, bari wo ka ke dulaa le ti, i ye fensoo kumaasi, i ye buŋo kumaasi, ŋa taa, i maŋ permit soto, ŋa a boyi at the early stage. Doo bi jee a ka taa, a ye complicate. I have to admit. Doo bi jee a ka taa, moolu si taa i ye development ke fo after certain stage la, and we have to demolish. Bari wo ka ke ɲiŋ ti, capacity maŋ tara jee pour na technician olu ye dulaalu cover noo, i futa dulaalu bee to on time. But most of the time, niŋ development be dulaa to, we will alert people ko ali ɲiŋ stop, jaŋ mu reserve olu ti, or ɲiŋ stop, jaŋ mu siloo le ti, or ɲiŋ stop, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. But people will wait, weekend o, i ye a feŋ. N be example o dii la i la, OIC be daameŋ. A ɲaatiliŋo la, niŋ i ye hakiloo tu jee, some time back, i be a je la rubbles olu jurumariŋ jee, neelu niŋ fenkoo be jakasiriŋ jee. Yeah. Ok. Moolu lafita ascenseur o ke la jee. Ka a ye ko kana ascenseur o ke jaŋ. Jaŋ mu maŋ ke place ti for ascenseur o. Yeah. Hani a maŋ ke kuu ti, a maŋ ke place ti for ascenseur o. Secondly, i ye plot o miŋ taa pour ka ascenseur o ke jaŋ, a maŋ ke right size ti. Thirdly, i naata funti siloo le kaŋ, siloo reserve le kaŋ. Niŋ a ye batu weekend o, a ye a dookuu. Niŋ moolu naata ŋa a stop, a ye stop. Ŋa remember a la dookuu doo, wo ye a tara ntolu taamata. Janniŋ ka daa ŋa a tara a ye jee bee concrete fo sila daa. Ŋa serve notice la, kabiriŋ notice o expire ta, ŋa demolition o serve, wo expire ta doroŋ, ŋa grader samba jee, ŋa a bee grade, ŋa a boyi. But niŋ moo wo ke, bii a fele ɲiŋ siloo bi la, a bila, a tara ascenseur o bi jee, m be a ke la ɲaadii? A be boyi la. A be boyi la le. So i si naa fo ko i ye moo le ascenseur o boyi. A tara loo siloo le kaŋ. So ɲiŋ ne mu, wolu le mu ntolu la planning, physical planning na dookuwo. Bari ɲiŋ doo, moolu ka physical planning ne je on the side, i be demolition. Bari luwaa le ye semboo dii ntolu la ko niŋ court taata fo a ye moo la right dii a la, a la ɲantoo dii a la. Ntolu la physical planning na dookuwo ɲiŋ ne ka taa, bayiri demolition unit be wolu to. Aduŋ luwaa ko itolu le ye a ke. So itolu ka taa wo maakoyiroo la. I si policeolu contact, janniŋ i be a ke la, i si Sheriff Division safee, Sheriff Division be i safee la ka a fo i ye ko kiitiyo keta kaari niŋ kaari teema. Aduŋ kaari le taama la dulaa ti. N lafita pour ka taa ɲiŋ dulaa, ka taa jee demolish ɲiŋ luŋ kaari. I bi taa la jee, i ye juubee. Fo, janniŋ i be demolitiono ke la, evictiono niita le baŋ? Pour moolu bi jee le minnu be staying jee, i ɲanta evict la. Because i buka demolitiono ke, evictiono maŋ ke, moolu bi staying jee. I si wo eviction noticeolu foloo serve, Sheriff Division be wo serve la, i ye wo process with the police. Ntolu buka wo ke. So niŋ wo pareeta, i be physical planning fo i ye luŋo londi, i be police safee la, i ye a fo i ye ko ɲiŋ luŋ kaari n ka taa demolition ɲiŋ dulaa kaari, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne info. Because policeolu fanaŋ fo i ye prepare. I ye a loŋ i ka taa dookuwo miŋ na, and i ye a loŋ what is the magnitude of work and the risk, all those things i be wolu bee calculate la, i ye a loŋ fanaŋ i ɲanta manpower miŋ deploy la. So niŋ wo keta, policeolu be support dii la physical planning na. Physical planning ye taa jee, i niŋ Sheriff Division. Sheriff Division ne ka a fo i ye ko, ŋa daameŋ kiiti, ka bo ɲiŋ tonkoŋo to, ka taa ɲiŋ tonkoŋo to, ka taa ɲiŋ tonkoŋo to, ka taa ɲiŋ tonkoŋo to, wo loŋ. Wolu le dunta a kono. I bee ye a confirm. Itolu ye i la dookuwo ke, physical planning ye dookuwo ke, bari saayiŋ, bayiri itolu le ka a ke. Ntolu too ka kuyaa, bari n buka wo jiibee, bari n ka a je ko ntolu la dookuwo le be wo ɲaama. So, moolu bee si a fo physical planning, physical planning, physical planning. Moolu te a juubee la. Ŋa a miira ŋa a kalamuta jaŋ, Bijilo jaŋ faŋo to, 22 Gambians. Ŋa a miira the famous 22 Gambians issue ɲiŋ, remember le. Yes, wolu doolu bee keta wo le ɲaama. Moolu la right mu. A taata kiitiyo la. Kiitiyo ko a ye a la land taa. Saayiŋ wo land pour ka execute, a keta issue ti, moolu ka a jiibee ko minnu be siiriŋ jee. Bari i ka ɲina ko moo doo le la right infringeta. Miŋ fanaŋ niŋ a la right loŋ. So, ɲiŋ fo ŋa a jiibee niŋ luwaa la karoo la. So, ntolu duŋ na dookuwo ka ke miŋ ti, wo loŋ ka a jiibee luwaa ye miŋ ne sabatindi, ŋa wo londi. Bari wo niŋ i be a londi la, a be a tara la doo, maybe innocent victim loŋ wo ti. Wo faŋo maŋ a loŋ ko dulaa ɲiŋ be problem kono. Ate ye a sambi naa, a sambi m bulu. I si a moyi doolu si a fo i ye ko, ntolu kiitiyo faŋ maŋ a kalamuta. I maŋ ntolu kumandi kiiti dulaa. Bari kiitiyo be Fatou niŋ Lamin ne teema. A maŋ tara ite taa teema. Nte ŋa a soto Lamin ne bulu. Lamin maŋ a fo nte ye Fatou niŋ Fatou be kiitiyo la. Saayiŋ Fatou naata a la case win, fo a ye a la dulaa soto. Ko i ke saayiŋ mansakundaa ko a ye seyi a la. N si a fo luwaa ko a ye seyi a la. Saayiŋ niŋ luwaa ko dulaa ye seyi a la, saayiŋ ŋa a fo Fatou ye ko, sabari, moolu le be siiriŋ jee. Ŋa a bula jee wo ɲaama. I ye a loŋ doo fanaŋ ke noo la. Ayoo, saayiŋ wo le ka ke problème. Niŋ Fatou ko i yanfata, problème te jee. Bari niŋ a ko n suulata n na dulaa la le, anduŋ a suulata a la ɲaameŋ, wo loŋ ɲiŋ ti feŋ kana tara jee. Bari doolu bi jee, issue doolu sotota minnu ye a loŋ ko judgment o keta. I ɲanta moolu la dulaalu boyi la. Mansakundaa through the ministry, i taata i ye wo family je, ka a yitandi i la ko, tooɲaa loŋ de jaŋ, i la right loŋ a ye boyi. Bari n lafita, ɲiŋ moolu miŋ bi jee, bari i dulaa ɲiŋ, ite faŋo bi naa la i baa, maybe i lafita a waafi la koridaa la. I niŋ i ye negotiate, kete kenseŋo, i ye a waafi i ma. Saayiŋ i ye a saŋ, ŋa kayitoolu danaa formalize ko i ye a dulaa seyi ite le bulu. Wolu keta jaŋ de. Anduŋ wolu naata negotiate, i sonta wolu termsolu la, i niŋ feŋ keta, i ye kodoolu jooyaa, i ye i la kayitoolu danaa, i siita jee. Bari miŋ na hakoo mu, fo i ye wo le lamoyi. Ate le taa mu a la hakoo ti. Niŋ i ko i be a impose la a kaŋ, niŋ a balanta, a fanaŋ si a fo noo ko ɲiŋ lafita n forcer la. Haa. So, wo loŋ problème o ti. So, wo ye n naati n na question o to, mansa be muŋ ne ke kaŋ pour ka kenekuu problème o solve ɲiŋ bankoo kaŋ? The Land Commission, hani saayiŋ n maŋ feŋ moyi jee. Anduŋ niŋ kuu wo kuu keta ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ gena garaata wo loŋ kenekuu problème o. Former government, moolu ye a loŋ ko, former president tooɲaa tooɲaa, bankoo bee maŋ a taa le ti noo, daanaka. So i be a je la ko moo jamaa le miŋ mu victim ti land issues ti in this country. So saayiŋ, niŋ i ye a je moolu faŋo, ali la ɲiŋ allocation o diyaamoo wulindi, moolu be a fo la, moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko, ali faŋo ye a loŋ ne ko mansa le ɲiŋ la land taa, i ye semboo jaayi i kaŋ, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko siloo kaŋ noŋ. Wolu bi jaŋ, Land Commission maŋ loo ka wolu la tooɲaayaa dii i la ka i compensate, bari landiŋo miŋ sotota, ali ye wo dii minister la. So i be a je la ko moo doolu, it became a little emotional to them because they have lost millions in state mansa ye semboo. I ye a loŋ mansa mu continuity le. Even though a maŋ ke Adama Barrow mansakundaa ti, we want to establish that. But a keta Yaya Jammeh le ti. Anduŋ mansa mu continuity le ti. So anything former government ye a ke, this government inherits it. Even loans or anything, that's why they're paying loans. Minnu ye a loŋ ko faŋo a maŋ ke i la waatoo ti. Government mu continuity le ti. So niŋ a tara moolu minnu ye a loŋ ko mansa ye i la kenoolu taa, mansa ye semboo jaayi i kaŋ, I ko i be taa kiitoo la, i ko hani Land Commission ka naa. Niŋ wo naata le m be kuwolu bondi la ɲoo kono ŋa moolu compensate. Bari Land Commission maŋ naa. Bari n ka a je ko allocation o ka ke moolu la minnu privilege ta. Moolu be wuuri la le. Wo le ye a tinna. Anduŋ ŋa kuu doolu fanaŋ je saateelu kono, saateelu dammaalu, kaabiiloolu dammaalu, Gunjur ŋa a je le, ŋa a fo la feŋko to le, fo keloo keta jee, fo moo faata. Anduŋ wolu doolu ye interview ke la nuŋ, ntolu doolu ye interview fo i ka a fo ko niŋ mansa maŋ wuli m be ɲiŋ ne ke la. Hani ɲiŋ waatoo kono alkaali doo ye a fo ntolu la programme to ko niŋ mansa maŋ wuli ke, ntolu be moo faa la jaŋ niŋ i naata na ɲiŋ kene kaari to. Niŋ wo siifaalu be keeriŋ, Ministry of Land ka muŋ loo dulaa le taa, aniŋ muŋ ne be pareeriŋ puru moolu minnu ye a loŋ ko mansa laata i la kenoolu kaŋ, hani saayiŋ i maŋ compensation soto, i be siiriŋ, i be lamoyiroo la? 6 years, Mr. Sanyang, a maŋ ke 6 days. Kabiriŋ change of government keta. Ok. A baraka baake. Sa commence niŋ foloo, Land Commission o loota le. Ɲiŋ provision o bi jee le ko there shall be a land commission. But all these years, a commission o ɲiŋ maŋ loo. A maŋ loo. Naata, there was a time there was an attempt to bring in a separate commission. Miŋ ye a loŋ ko a be ke la ko komi TRRC keta ɲaameŋ. To go and hear land cases. But already in the policy, there's a commission. There is a land commission provision. Then wo land commission o ɲiŋ, the ministry set up that land commission. And a la chairman should be a superior court judge. We had the commission for the past, I think, 2 years, they have been operating. I taata bankoo kaŋ ka taa i faŋo sensitize, ka alkaaloolu meet, ka seefoolu meet, ka governoolu meet, ka a yitandi i la ko land commission olu be keeriŋ. Hani ntolu faŋo la ministry niŋ moolu naata, n ka a fo moolu ye ko ali taa land commission. Because the reason why ŋa a je ko a kummaayaata puru ministry, puru ŋa a je ko ŋa land commission set. Because ntolu, we are a player in the land administration. Yes. We can go wrong. Yeah. So, niŋ ntolu ka taa wrong and we are still the referee. I ye a loŋ wo kuwo te tobeŋ na. Sako niŋ ali, niŋ i ye a loŋ ko ali faŋo laata. Yeah. So, niŋ ŋa tooɲeeroo ke daameŋ, tuma doo baato, n se n faŋo maaboo noo le. Bari wo le naa land commission, niŋ i ye a je moo miŋ sonta ɲiŋ na, i ko, bari ko feŋ wo feŋ ke miŋ se nte fanaŋ jiibee. Woto saayiŋ i lafita le moolu la hakoo ye dii i la. So ŋa land commission o ɲiŋ set. They have membership, miŋ ye a loŋ ko they are outside government. I maŋ tara outside government. The only person miŋ bi jee as a secretary is the director of lands to serve as a secretary, because that is because of the anchor. I be anchor wo ministry. Bari ɲiŋ doolu bee mu outsiders le ti. Moo maŋ tara jee miŋ ye a loŋ a be dookuwo la mansakunda. So, wo set up ta le. Recently, the chairman ɲiŋ retired from judiciary. As such, a la position o ɲiŋ, a naata bo jee, naata Chief Justice safee puru a ye moo doo send a noo to. So, tuma doo baato a kummaayaata puru ɲiŋ feŋko, platform o fanaŋ to puru ka a yitandi ko there is a redress mechanism. Puru moolu se taa noo daameŋ ka i la kuwolu complain dii, wo lemu ɲiŋ land commission. I la secretariat be Department of Lands and Surveys. Niŋ i ye issue soto, niŋ i taata jee, niŋ i ye a dii, itolu be kumandi la, i ye i la kumoolu fo, i ye a safee. Then after, i be minister advice la, i be a jiibee la, i be problem o ɲiŋ solve la ɲaameŋ. So wo bi jee le, land commission ɲiŋ bi jee le. So ɲiŋ saatewolu la problem o, aniŋ kaabiiloolu la problem o, aniŋ moolu miŋ ka a fo ko komi m be ɲiŋ ke la, niŋ ɲiŋ maŋ ke, m be ɲiŋ ke la. Tooɲaa loŋ, niŋ kamfaa keta, moolu ka kumoo fo. Bari n si a fo i ye ko siloolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne puru ka moolu ye i la rights olu fight. Yeah. I ye taa, aniŋ i be i la rights soto la. Ŋa a je le moo jamaalu ka taa court. I ka judgment soto, even against government. Yes. So wo mu feŋ ne ti, encouragement ne ti, miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta wo embrace la le. I kana taa ɲoo kelendi wuloo kono. I kana taa wuli ɲoo kamma, i ka a fo saatee doo ye ko naa ali ŋa wuli ŋa taa ɲiŋ na. Fo i ɲanta sii la le, i ye ɲoo kalamuta. I ye a je ko n na right lemu, m bi taa la n na right fight la. Because niŋ keloo keta, tuma doo baato niŋ moo miŋ, Ala maŋ tanka la, niŋ i tuta jee, tuma doo baato a si ke i te naa maarii murundi la noo. N si a fo, i te naa maarii murundi la noo baluwo to. Anduŋ miŋ bi naa ke la problem o ti wo lemu, hani wo kenoo bee diita la, wo niŋ wo maarii kuŋo maŋ kaaɲaŋ. A te wo remplacer noo la. So, wo le ye a tinna a kummaayaata problem olu ye address puru moolu ye kacaa. Niŋ i ye a tara i te wo kacaa ke noo la, i si taa luwaa to. Ntolu ŋa system o miŋ put in place, foloo foloo, local level, ŋa a yitandi moolu la, niŋ ali ye land issue soto saatee to, ali taa alkaaloo yaa. Ali taa seefoo yaa. Ali taa kumandaŋo yaa. Tuma doo baato, janniŋ ali be futa la dulaa doo to, a be problem o be solve la. Niŋ a tara ali dammaa teemoo. Bari niŋ miŋ fanaŋ ye a je ko i maŋ laa maybe safo la. Wo i maŋ laa alkaaloo la, wo i maŋ laa ɲiŋ na. Wo ite ye a je ko i la problemoo ɲiŋ semboo warata, i si naa noo ministry directly, i ye i la problemoo ke, we will find our ways puru ka a je ko ntolu be ko problemoo ɲiŋ address la ɲaameŋ. Niŋ ŋa a je ko ntolu ŋa miŋ je jee, ŋa wo le fo. Niŋ ite maŋ wo taa noo, n ka a fo i ye le fanaŋ ko court bi jee le de, ntolu la kumakaŋo maŋ ke ko wo le ɲanta taa la by force. Ntolu la out of na experience aniŋ na dookuwo la keeɲaa to, ŋa ɲiŋ ne je ko wo le ɲanta ke la. Saayiŋ a tuta ite le bulu, niŋ i ye a je ko i maŋ satisfy wo la, i si taa noo court le, still i ye a pursue. Comme example of that is, i ye a kalamuta nuŋ Busumbalaŋkoolu niŋ Jobukundankoolu ye problem soto. Wo fanaŋ keta hot issue ti nuŋ jaŋ. Ala ye m maakoyi, ŋa i kumandi. Ŋa a jiibee ko court ye nene judgment dii ko Jobukundankoolu ye liisoo le soto. Aduŋ wo liisoo i taa loŋ. Saayiŋ ntolu fanaŋ ko saayiŋ wo liisoo, wo be bundoo le. Bon, problemoo i be a fo la ka, i be yaa le, ite yaa, i be jaŋ ne, i be jaŋ. Ŋa liisoo fanaŋ foloo, foloo, foloo establish. The ministry ŋa i kumandi, i si benta miŋ na, n ko i ye ko ɲiŋ dookuwo, we have the capacity, we have the manpower to do this work. But ntolu maŋ taa ke la. N be private surveyor le taa la. And on this platform, I must thank the late MS Gaye. MS Gaye, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ŋa ɲiŋ problemoo futandi a la, he came out a la surveying company puru ka ŋ engage, ŋa engage, ŋa moolu le select, ntolu ŋa minnu loŋ ko i ka surveying. Ŋa ɲiŋ moolu minnu affect, ŋa i sindi, n ko i ye ko ŋa ɲinnu le loŋ i ka surveying. N lafita moo kiliŋ taa ɲinnu kono, wo le be wo dookuwo ke la. Ala naata a ke, n bee naata kambeŋ MS Gaye la, puru a ye ke Cityscape. Then a ye dookuwo ɲiŋ ke. Kabiriŋ a pareeta, ŋa moolu bee kumandi, n ko i ye ko saayiŋ naa, ɲiŋ ye miŋ ke, a be naa wo le present la, ŋa a je ko liisoo be muntoo le. Kabiriŋ a ye present puru ŋa liisoo establish, n taata on the ground, niŋ policeolu, niŋ wo family, Busumbalankoolu aniŋ Jobukundankoolu. N taata ŋa pentiroo taa ka a marke fenceolu bala aniŋ pilaalu to, ka a yitandi ko layinoo tambita niŋ jaŋ ne, ka bo jaŋ ka taa teŋ, a mu ɲinnu la liisoo le ti. Ka bo ɲiŋ liisoo ye banta, wo maŋ ke Jobukundankoolu taa ti. But anything be liisoo kono, wo mu Jobukundankoolu taa ti. So, n naata wo bondi i ye ɲoo to. Mansa Ala ye wo muumee bee ke. Kabiriŋ wo keta a pareeta, n naata a tara ko Jobukundankoolu la liisoo kono, Busumbalankoolu ye waafuroo ke nuŋ jee. N naata a tara ko, Jobukundankoolu fanaŋ na liisoo ye banta. Jobukundankoolu fanaŋ ye waafuroo ke le, i la liisoo ye banta. Ntolu ŋa miŋ suggest, n te a impose la noo, ŋa miŋ suggest i ye at the time, n ko i ye ko, saayiŋ, ali ye miŋ, ɲiŋ doo ye miŋ waafiyaa, aniŋ ɲiŋ doo ye miŋ waafiyaa, n te a reconcile la baŋ, ali ye swap. Niŋ nte ŋa Fatou la kene fula le taa, Fatou fanaŋ ye nte la kene fula waafi. Fatou ye minnu be a yaa, a ye a tu jee, minnu be fanaŋ yaa, ŋa a tu jee. Ntolu ŋa wo le propose i ye. But i maŋ kambeŋ, n ko i ye saayiŋ, ali taa ali wo toomaa, ali taa wo le solve outside. Ali la moolu, ite ye a waafi miŋ ma, i be a maarii solve la ɲaameŋ. Saayiŋ taa i ye kene doo, i la kenoo miŋ, saayiŋ i ye daameŋ recover, i ye wo doo dii a la. Niŋ i ye ɲiŋ na moo wulindi, i ye a wulindi daameŋ, a dii i la, i ye miŋ dii banta, a dii wo la. Ɲiŋ noŋ fanaŋ, a ye i la moo miŋ wulindi, niŋ a ye a wulindi, a dii a la. But we could have resolved the matter. But itolu le taa mu i la right ti, you cannot impose it, i ye wo feŋ. Fo problemoo, Ala naata maakoyi a solve ta. Even though up till now, they have issues in terms of, wo mu administrative le ti. But then problemoo ɲiŋ, saayiŋ moo buka a moyi ka a fo ko i be problem kono Busumbala niŋ Jobukunda in terms of their boundaries. Wo clear ta. So, wolu le mu fennu ti, minnu ye a loŋ ko, but ministry fanaŋ with World Bank, m be miŋ plan kaŋ, wo loŋ ka a fo miŋ ye systematic cadastral mapping. Wo loŋ Gambia muumee bee ka a bee map. Every inch and every plot, a be map out la, aduŋ ownership ye loŋ, jamaa le taa mu. A ye a soto ɲaadii le, niŋ n si a track noo down the history, we will track it so that we have what we call land information system. Ŋa a create, ŋa a loŋ ɲiŋ kenoo la history naata ɲaadii le, a taa ɲaadii le, a soto ɲaadii le, a soto jamaa le bulu, a soto rightful way le, kenoo be fanoo be ɲaadii le, a be muŋ ne, a be muŋ area le to, fo a be residential le, fo a be agricultural le, fo a be industrial le, fo a be what area le, fo a be dulaa to miŋ ye a loŋ ko a si ke noo wetland loŋ baŋ, fo reserve land loŋ baŋ, whatever. Wolu bee be loŋ na. And a map out. So niŋ wo keta, miŋ bi naa ke la wo loŋ ɲiŋ ti, m be land use plan develop la out of that. Wo loŋ ɲiŋ ti ka a yitandi moolu la ko, ntolu ko, na Gambia jaŋ ko, n lafita ke la food self-sufficient country le. Bari moo ke noo la ɲaadii le, niŋ na kenoo miŋ ɲanta dookuwo ke la jee, Wo te wo sustain na noo. I ye a loŋ wo to a te soto noo. Yeah. So fo n se agricultural lands olu reserve. Fo n se forestry lands olu protect, puru ŋa proper rainfall soto. Fo n se wetlands olu niŋ gazetted areas, fo n se i protect. Because some of these gazetted areas, niŋ i ye a gazette, it becomes internationally owned. Bankoo faŋo taa buka ke a la, because i ka a declare le internationally, ko ɲiŋ mu ɲiŋ feŋkoolu ti. Moolu be bo la banku doo kaŋ, i be a fo la ko ŋa bird watching area je Gambia. I ko Gambia bird watching area, so maybe doo laata jaŋ ŋa bird watching na, a ye kulu siifaa je Gambia jaŋ, a ye a ke on the website. Bari Mr. Sanyang, so atolu la problemoo baa faŋo bee mu wo le ti. Ɲiŋ waatoo kono, i ye ali accuse le ko, i ko ali ye letter, Minister Musa Drammeh, n keemaa loŋ, bari fo ka ɲiŋ seneyandi de. I ko ali ye letter safee puru ka a samba Minister of Justice to de-reserve the Monkey Park. Yaa, ali hakiloo be a kaŋ ne ko kabiriŋ hani ɲiŋ OIC, moolu ye a kele le ko a maŋ ɲaŋ na loo la jee. Development loŋ, tooɲaa loŋ. Bari Gambia is unique for certain things. You know, the monkey park, the bird watching, i ka a fo ko bird watchers, there was a time, baa kaŋ jee, i ye a fo ko moolu le be jee waafi kaŋ, ko kunoo miŋ ka bo wo to, Gambia doroŋ ne ye wo kunu siifaalu soto. Moolu ka bo fo banku wo banku i ka naa naŋ. Bari niŋ a tara mansa ka wo dulaa siifaalu waafi, ŋa naa a moyi kotenke ko bii minister ye letter samba Justice Ministry puru to de-reserve part of Monkey Park, puru ka a dii another embassy la. Wo jaahaloo, wo ye moolu silandi baake. Tooɲaa, I want to say that the government spokesperson, Ebrima Sankareh, press release le, ka a fo ko wo maŋ soto. Bari a kummaayaata puru ŋa wo kuwo kacaa. Fo Ministry of Local Government, niŋ a be a ɲaama, nte nene niŋ Minister of Environment ye kacaa soto. A ye a fo n ɲe le ko waatoo wo Monkey Park diyaamoo be keriŋ. That place is leased to them. Ministry of Environment. I do know that. Wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa a kumoo moyi a ye n jaahali, but I do know ko Ministry of Environment, that place is leased to them. So niŋ moo ɲanta a de-reserve la, jumaa le ɲanta a de-reserve la? Environment loŋ baŋ fo atolu? Muŋ ne ye a tinna atolu lafita a de-reserve la? Ntolu nene maŋ lafi a de-reserve la. Okay. Yeah, allegation loŋ. In the first place, i ko leetaroo, minister ye leetaroo miŋ safee. Minister buka letter safee in the ministry. Niŋ leetaroo be safee la, is either the authority of the permanent secretary. Of course, a ka se ke minister instruction ti, but then it has to be written by the permanent secretary or his instruction, somebody. And niŋ a be safee la Ministry of Justice, i ye moo le name jee, miŋ ye a loŋ ko is an officer. Yeah. All letters to Ministry of Justice goes to the Solicitor General. A buka taa moo yaa. Niŋ nte be letter safee la Kerr Fatou, n lafita i la staffoo doo le, ŋa ye engagement soto, n lafita a ye futa a la. It definitely comes to, n be a safee la to the CEO. To the CEO. But n si a ke noo jee, attention, Mr. So and so. So that, niŋ a futata, niŋ i be busy, i kana taa ɲina i ye a dii moo doo la. Puru attention, wo le ɲiŋ ti ko, nene naata engagement soto le. Puru a te si naa, i si a je n si a continue. So, a ka ke wo le kaŋ. So, wo le mu first point moo ɲanta daameŋ clear la. That ko, as far as I'm aware, as the permanent secretary of that ministry, letter nene maŋ safee to Ministry of Justice puru ka wo dulaa de-reserve. The second point is our ministry maŋ responsible for the reservation of about the parks, the reserve areas, as far as the park is concerned. It's under Ministry of Environment. Niŋ a tara jee be de-reserve la, Ministry of Environment ne be wo lead la, wo process ɲiŋ lead la. And there are steps i ɲanta minnu taa la. But a be kummaayaa la nuŋ niŋ a tara leetaroo safeeta, anduŋ maybe coming, moolu ye listoolu publish ɲaameŋ, i ye ɲiŋ leetaroo fanaŋ publish. I ye a loŋ wo to moo te a daajaa la. Moo te a fo la ko a maŋ ke. Wo, moo te a fo la ko fanaŋ a feŋketa. But I think ɲiŋ kumoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ base soto. And letter maŋ safee as far as our ministry is concerned. And as far as I am concerned at that ministry, letter maŋ safee miŋ taata Ministry of Justice puru ka dulaa ɲiŋ de-reserve. Allegation siyaata ali la ministry kaŋ, especially the minister, Honorable Musa Drammeh. But why do you think allegation, ali dammaa maŋ ke ministry ti? Muŋ ne ye a tinna diyaamoo siyaata ali la ministry la karoo la? Is it because you guys are not doing the right things? Why do you think diyaamoo siyaata ali la karoo la? Yeah, that is natural. We are administering something that everybody wants. So, niŋ moo bee lafita feŋo miŋ na, a ka ke diyaamoo le ti. Nte, as far as I know, allegations olu minnu naata, minnu ye a loŋ ŋa i je, aniŋ minnu ye a loŋ ko ŋa kalamuta, Ŋa minnu je jee, a bee ka ke allegation le ti, niŋ n naata duŋ a kono ŋa a kuwo juubee, m buka substance je jee. Kuu jamaa le fota ko a keta. Bari moo jamaa le ye kisikisiroolu ke independently. I naata a je ko wolu maŋ soto. Moo doolu buka a bondi ɲoo to. Ŋa a moyi la, nene ŋa a moyi jaŋ ne ko Indianoo doo le kenoo soto fo Basoor loŋ, fo munto. A ye mansakundaa ye kenoo waafa a ma. Fo Basoor loŋ, fo munto. Somewhere around Brikama kooma. Wo funtita nuŋ social media, fo moolu ye a fenke. Wo, this is an individual. A taata saatee to, a niŋ saateelu diyaamuta. Saatee naata dulaa waafa a ma, a niŋ saatee agreeta on terms. Ko m be ɲiŋ kodoo nangam le joo la. Bari niŋ ŋa ɲiŋ kodoo nangam fanaŋ joo, kenoo ɲiŋ m be a ke la ɲiŋ fenkoo ti. Niŋ ŋa a ke ɲiŋ ti, saatee be ɲiŋ ne soto la jee, m be ɲiŋ sila kaŋ daa, m be ɲiŋ ke la ali ye, m be ɲiŋ ke la ali ye. I niŋ a kambenta. I niŋ a sonta i ye dulaa ɲiŋ dii a la. Bari kabiriŋ moolu ye je, wo be je clear. I ko mansa le ye a waafa. I ko mansa le ye a waafa. So, nte se miŋ fo noo wo le ɲiŋ ti. Moolu ye right soto ka naa ntolu la ministry ka naa ɲininkaa. Niŋ i ye kuwo miŋ soto a ye i jaakali. Janniŋ i bi taa la press to, i naa ɲininkaa, niŋ n folita daameŋ, i ye a fo. Moolu ye a kalamuta, ntolu mu dookuulaalu ti. N se mistake soto noo le. Aduŋ n se kuu ke noo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, niŋ a tara ko n na mu moo le ti. But niŋ i ye kuwo ɲiŋ koyindi, i ye taa, i be miŋ fo la, i se a fo kara fuloo bee la. Hani i be bala naŋ ntolu la opinion na, bari i se a fo ko itolu fanaŋ ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Let people judge. Yeah. But jaŋ, problem jamaa bi jaŋ, moolu ka sii le, i niŋ moo ye problemoo soto. I maŋ a bo dulaa loŋ, i maŋ a taa dulaa loŋ. I ye a accuse. Nte la staffoolu ye moolu accuse jaŋ ne, moolu ye loan taa, civil service revolving loan. I ye buŋolu loo, i naata i ko, because he's a civil servant. A ye buŋo loo. I ko a ye buŋo le loo. I ye a ke social media. Nte miŋ faŋ kuŋo, moolu taata wandi buŋolu nataal. I ye i samba social media, i ko n na koridaa loŋ. N ko i ko amiin, Ala maŋ Ala ye a ke n taa ti. Bari wolu be n na dookuwo fanaŋ kono le, fo n fanaŋ ŋa n kuu wo la. Yeah. Wo be n na dookuwo kono. Bari n lafita miŋ bambandi la jee, wo loŋ ɲiŋ ti. Moolu ɲanta engagement o soto. Ŋa ɲoo diyaamundi, ŋa ɲoo kalamutandi. Ŋa a yitandi ɲoo la ko, ɲiŋ miŋ be keriŋ, ŋa a moyi le. Ite la opinion o mu muŋ ne ti? Ŋa n taa fo. Niŋ i taata, i ye taa saata, i ye a fo ɲaameŋ, niŋ i lafita i se a fo ko, ministre ye miŋ fo de, i ye a fo le bari ɲaŋ maŋ seneyaa, ɲaŋ keta teŋ ne, ɲaŋ, i se wo fanaŋ fo. Bari a se a tara ŋa engagement o soto miŋ ye a loŋ ko both side ye i la opinion o dii. Nte, journalist olu, n ka a fo i ye le, the doors are open to anybody miŋ lafita engage la puru ŋa discussion o. Because niŋ ŋa a je ko discussion o, niŋ a tara nte be jenkeriŋ ne, a be n maakoyi la le ŋa tiliŋ. Yeah. You understand? N be a je la ko fanaŋ, moolu be n korosi kaŋ ne de. So, n fanaŋ ɲanta hakiloo tu la le. Yeah. So, wo be nte le maakoyi la. Hani a tara nte se a je ko journalist olu be nafaa soto la. Bari, nte be nafaa miŋ soto la, itolu faŋo te wo soto la. Yeah. Bari, kiliŋ, itolu moolu daa loŋ i ti. I ka miŋ moyi moolu la, i ka a je moolu ka a fo. Whether n soŋo loŋ, n soŋo te, bari itolu se a fo noo n ɲe le ko ɲiŋ ne ka fo. Ɲiŋ ne ka fo. Haa. So, nte se a je noo ko, n se a koyindi noo ko, ɲiŋ de, tooɲaa la a fota le, bari ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ de bi jee. O, n se a fo noo, ɲiŋ keta le de, bari a keta nte fanaŋ bulu mistake o. Mistake o, yeah. So, moolu se a loŋ ko miŋ be keriŋ. So, bari a be nte maakoyi la le siniŋ saama. Yeah. Niŋ n tambita ɲiŋ bundaa miŋ na, a be a je la ko, n se a je ko, wo bundaa maŋ ɲaŋ na muru na woto koteke. So, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. So, m be moolu daani la wo la, niŋ itolu fanaŋ ye kuwolu moyi, ko ntolu la ministry, i ye naa, i ye engage. I ye a fo n ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ. Yeah. Bari moolu ka sii le, niŋ i ye a je ko, i ko moolu be buŋ loo la. For example, ntolu taata ŋa moolu serve, ko, like, Yundum ka daameŋ. Yeah. Moolu bi jee, minnu ye a loŋ i be dulaa waafi kaŋ n ɲe. Kayiti te itolu bulu. I ka a waafi miŋ mee, i buka kayiti dii i la. I ye a loŋ niŋ Fatou naata moolu fanaŋ fo ko moolu ka dulaa saŋ. Gambiyanoo fanaŋ jiibee de. Ite be kayitoo saŋ na. I be koridaa saŋ na miŋ be taa la fo wuli 100. Wo miŋ siyaata wo ti. I be a saŋ na miŋ bulu, a maŋ kayiti dii i la. A maŋ kayiti dii i la. A ka a fo i ye a saŋ, ntolu te a loŋ ɲaati. M be i la kayitoo daa la. So, niŋ problemoo naata, i ka naa wo moo siifaalu je, i ka balafa i ye, ite faŋo be ko. Bari i te kuwo ke noo la jee. Yeah. Because miŋ mu, luwaa tiɲaata le. Luwaa tiɲaata. Aduŋ moo doo le la, saayiŋ semboo diita a la, ɲantoo diita. Saayiŋ i te kuu noo la jee. So, but ntolu ŋa wo moolu minnu dunta wo dulaa, ŋa i serve notice la. N ko i ye ali kana loo noo, i be a kaŋ. Ŋa i serve notice la again. Ali kana, niŋ i ye batu moolu taata, i ye a waa. Ŋa i serve notice la ko demolition notice, niŋ ali maŋ a ke ɲiŋ luŋ kaari m be a demolish la. Saayiŋ, niŋ n taata wo demolition la, wo le ka naa ke problem. Wo le ka naa ke public attention ti. Moolu se a fo ko, moolu ka a miira doroŋ ŋa a commencer wo luŋ ne. Bari ka a tara le ŋa engagement jamaa ke. Anduŋ always n ka file-oo yele, miŋ ye a loŋ ko a be a yitandi la ko, n taata Buuba Yaa le, n ko a ye ko kana jee. N murunta jee, n ko a ye kana ke. Wo period-oo bee banta, n murunta jee, n ko a ye ko saayiŋ ɲiŋ luŋ kaari n be ɲiŋ boyi la. But wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n se avoid noo le. Wo le ɲiŋ ti n se a tanka noo le. N se a tinna, n te futa la wo stage to miŋ se a tinna moo si naa mantooroo soto miŋ si ke mantooroo fula ti. Kaatu i ye kenoo saŋ wuli keme jamaa la. I ye naa muru i ye wuli keme jamaa joo, i buka loo jee. Wo fuloo bee naa ke, ka fo bee la, wo mu tiɲaari baa le ti. Bari n se a avoid noo le. Niŋ moo lafita kenoo waafi la i ma, a ɲininkaa foloo, i la kayitoo le, miŋ ye jaŋ ke ite taa ti. Miŋ ye clearance-o yitandi. Ale, a ye wo yitandi le, hani ɲiŋ real estate, niŋ ŋa wo apply kaŋ. Nte niŋ ŋa a fo n na programme-o to. Kabiriŋ ŋa a fo programme-o to, the 3 days after, n be siiriŋ n na office, soojari fula naata n na office. I ko n ye ko thank you. I ye miŋ fo, n taata ɲiŋ real estate tiyo yaa. N ko a ye ko a ye a la clearance-o yitandi n na, ate ye miŋ soto. Ko dulaa be a taa le. A be a yitandi noo la. Saayiŋ a ye miŋ ke, a ye n na kodoolu sendi n na. So, wo koyita le ko, a koyita wo la le ko, ɲiŋ a ka dulaa miŋ waafu, kayiti te a bulu. Kayiti te a bulu. Bari saayiŋ, kabiriŋ ɲinnu ye a press, a ko ɲinnu ye kuu le loŋ, a ye wolu la kodoo sendi. Kodoo sendi. They came up to my office. They are soldiers. I naata fo n na office, i ko n ye ko thank you. But ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, fo n fanaŋ ŋa a jiibee, niŋ moo be feŋo waafi la i ma. Yeah. Hani marasewo to, ŋa a mara niŋ i taata, miŋ taa mu taabuloo ti, i niŋ wo le ka a fo. I niŋ wo le ka a fo. So, niŋ moo naata ko i ye ko ŋa taa ɲiŋ bitikoo to, i taata bitiki to, i tara jee, a ye feŋo cika a dii i la. Niŋ i ye a taa, ŋa a mara i ka i caaci wo la le. Luwaa faŋ ka luwaa le i ka wo la. Luwaa le, yeah. So fo ŋa be Gambiyanolu fanaŋ daani la. Dulaa si ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaa, dulaa si hamoo faa, a si ɲaabo ɲaa wo ɲaa. Ŋa a kata, niŋ n be n na kodoo dundi la jee, ŋa authorities minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ mandate-ta pour ka wo dulaa ɲiŋ fenke, ŋa i kalamutandi. I si a je ko i si n advice noo, i ye a fo n ye ko ɲiŋ dulaa kayitoo bi jee le. Wante i si a saŋ noo le, kayitoo be soto la jee le. Wo siifaa faŋo si i maarii encourage kodindiŋ dundi. Bari jaŋ moolu ka kodoo bee joo le. A tara kayiti faŋo maŋ je. Maŋ je. Ɲiŋ noŋ n be a fo la i ye ko ŋa kenoo taa minnu bulu, i ko i be kayitoo daa la kaŋ jee pour ka a dii ite, ate la. Moo si moo ite. Ate maŋ wo soto foloo, ate ye a waafi ite yaa. So, wo le ka naa ke problème. Saayiŋ ɲinnu miŋ be a ɲini kaŋ pour ka a dii ate la, niŋ wolu la wo ɲininoo to, problème naata soto jee, wala kayiti kuwo. Sa a je ate te feŋ fo la. A te feŋ fo la. A be tara la deeriŋ. A be tara la deeriŋ. A be a fo la kayitoo be a daa kaŋ, kayitoo be a daa kaŋ, kayitoo be a daa kaŋ. Fo a ye naa ke problème. A ye naa ke problème. Buuba, ɲiŋ kacaa siifaa kummaayaata le, ŋa a miira m be muru la naŋ siiɲaa jamaa. Because kene kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a problème-o siyaata. Bari comme i ye a fo ɲaamiŋ, there are so many factors. M be siiriŋ saayiŋ saayiŋ hakkiloo tara alkaaloolu kaŋ. Niŋ i taata saatee doo to, ntolu la saatee ɲiŋ ŋa a moyi ɲiŋ waatoo kono ko i ye kenoo doolu waafi. And I was saying ko, no, why would you sell these kind of things? But I came to realize ko alkaaloolu le ye wo kenoolu waafi. It has nothing to do with the ministry. So, but at my first point of fenko was, I had to call the Minister of Environment ko, muŋ na ali be ɲiŋ dulaalu waafi kaŋ Chinese-olu aniŋ dulaalu. But I came to realize ko, n na saatee alkaaloo faŋo le ye wo waafi. So when it comes to things like that, ntolu miŋ be Banta m buka a je, what we see is, ɲiŋ maarii be magasinoo miŋ loo kaŋ, it's not hygienic for my community, mansakundaa le ye a waafi jee. Ɲiŋ maarii be ɲiŋ ke kaŋ, bari a tara alkaaloolu le ye wo waafi. Waraŋ kenetiyo le ye a waafi. Anduŋ kenetiyo fanaŋ, a be miŋ waafi la, a be a waafi la miŋ yaa, a si ke, m maŋ a loŋ, mansa la semboo dooyaata jee baa le ke. So, ɲinnu mu kuulu le ti fo ka kacaalu ke waati wo waati. And I think what your ministry, and I've said this, and so many other ministries, wo loŋ ka finti naŋ jamaa jamaa, ka kacaa ɲiŋ kuwolu la, because a kummaayaata le. Ɲiŋ kuwo doolu be, niŋ i ye a jiibee, tooɲaa tooɲaa ministry la loodulaa be dulaa doolu to le, bari loodulaa doolu, for example, niŋ i taata kenoo saŋ, moo maŋ alkaali kayitoo yitandi i la, a maŋ clearance yitandi i la, a maŋ a la lease-o yitandi i la. I ye kodoo taa, i ye wo wuli wuloolu bee joo wo to, niŋ tiɲaaroo keta i bulu wo to sooma, wo mu i faŋo la fault le ti. Anduŋ wo keta ntolu jamaa jamaa la le, dulaalu to a be keeriŋ, kiitiyolu be keeriŋ. So ɲinnu mu kuulu le ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a kummaayaata, n ka kacaa i la. We have to have honest conversations about these things. Ministry la faults ka ke dulaalu to le, hadamadiŋolu, ordinary citizens taalu bi jee le, alkaaloolu i taalu bi jee le, owners-olu fanaŋ taalu bi jee, bari ntolu sannaalu fanaŋ n taalu bi jee le. So a kummaayaata ɲiŋ kacaalu, ŋa a miira m be muru la naŋ baake fanaŋ, another time, ka kacaa doolu ke kene kuwolu la. I think niŋ ɲiŋ kacaa siifaalu keta, moolu be gena understanding soto la le. Problemolu ka bo daameŋ. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, i lafita muŋ ne kuma labaŋ dii la fo janniŋ m be saroo dii la baadiŋolu la bayiri fo sila koteŋ. I lafita muŋ ne fo la baadiŋolu ye, m be jiibeeroo la? N lafita miŋ fo la doroŋ, komi wo kuma kiliŋo ka seŋ kaŋ doroŋ ko, luwaalu bi jaŋ ne, anduŋ luwaalu ka taama le. Moolu niŋ i ye i la niŋ kuyaa kuwolu soto, i ye luwaa siloo bula wo nooma. Aniŋ fanaŋ fulanjaŋo wo loŋ ɲiŋ ti ko, moo wo moo lafita kenoo saŋ na, moo wo moo ka kenoo waafi i yaa, real estate loŋ baŋ, individual loŋ baŋ, moo wo moo lafita kenoo waafi la i yaa, Ate foloo la kayitoo jiibee, ate ye taatiyaa miŋ soto kenoo to foloo, janniŋ ate be a waafi la i ma. Anduŋ n naata kuu doolu fanaŋ je minnu ye a loŋ ko a maŋ, lawyer doolu bi jee ka taa i ka kayitoolu dadaa moolu ye ka a fo ko assignment on a customary land. Wo buka soto. Moo buka assignment o dadaa noo, assignment o ka dadaa noo liisoo doroŋ ne la. Ŋa a je ko lawyer doolu fanaŋ be wo practice commence kaŋ saayiŋ. Moolu se hakkiloo tu. Niŋ i taata ka a fo ko doolu be lawyer transfer le dadaa kaŋ. Kuu loŋ lawyer ka miŋ dadaa wo loŋ sales agreement. I niŋ moo ye kenoo waafu, lawyer ye seedeyaa, a ye a tandi ko kaari le ye a saŋ, nte seedeyaata kaari le ye a saŋ a ma, a ye agree. But lawyer buka transfer dadaa. Lawyer transfer miŋ moolu ka a ke is a way of pour que moolu tapale i la fenkoolu la, because i ye a loŋ ne ko i te kayitoo soto noo la jee la. Niŋ i taata through the official way, then i ka a fo ŋa taa lawyer transfer la. So, n se hakkiloolu tu wolu to, ŋa a je ko ŋa kafu ɲoo la. Ntolu, niŋ ŋa kuu jamaalu ŋa katandi ɲoo kaŋ doroŋ, moo damaalu la ɲantoo be tanka la, aniŋ i la fankoolu fanaŋ be tanka la. Tanka la. A baraka. A baraka baake, Buuba, kontaanita baake. I want to say, just miŋ fo rek, access to the media. Kunuŋ dammaa le ŋa ali kumandi, honestly. Minister faŋo lafita naa la nuŋ, bari because of High Commission meeting, a maŋ a make noo. Ali ye everything possible ke pour ite ye tara jaŋ pour ka ɲiŋ kacaa ke, woto m be i tentu la, m be i jayi la. And m be a fo la ali ye ko, m be kacaa gena daa fanundi la le, comme ŋa a fo ɲaameŋ, pour ka ɲiŋ kacaa siifaa ke, a baraka baake. To the entire technical team, thank you very much and good night to you all. Bye-bye. Better and stronger as the sole ground operator at the Banjul International Airport. With an expansion in travel services, customers are assured of GIA's capacity to cater for all their travel needs, provided by professional, experienced, and ever-smiling staff. GIA's Hajj package and services, by far the best in the country, give the customers the opportunity for a memorable Hajj experience. For a more efficient cargo services, GIA means business as it launches its new multi-million-dollar ultra-modern cargo complex to revitalize and stimulate air transport. GIA, the pride of the Gambia. Every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon, to make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy, that daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472 831, 4472 893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily. Fay lempo warugal la si képp koo xam ne doomi réew mi nga ak ñu fi dëkk. Bu fekkee ne ci at mi sa koom-koom weesu na 24,000 dalasi, mbete weer bu nekk dinga am lu tollu si 2,000 dalasi. Lempo, si la nguur gi di sukkandiku ngir liggéey yokkute réew mi. GRA mooy banxaas bu nguuri Gambia sas ngir mu fayeku lépp luy lempo ci biir réew mi. Ba tax na GRA di yëgal faykati lempo yi ne warugar la pour ñu fay lu ñu naan withholding tax on contract payment, maanaam bépp contract bu waay joxe te si biir réew mi la ñu toog, kon xaalisi contract bi ngeen nangotoo war nga cee wàññi ci xayma téeméer bu nekk 10. Bu fekkee ne contractor bi dëkkut ci biir réew mi, bu boobaa di nga war a wàññi téeméer bu nekk 15. Lii mooy lempo bu ñu naan withholding tax on contract payment. Lii mooy lempo bi nga xam ne yow mi joxe contract bi, warugal la nga wëlbatiku dem fayi ko ci maakaani GRA tax office bu la gën a jege, mbete ci bank yi GRA jagleel pour fay lempo. lempo. War ngaa jébbal lempo bi si diiri 15 fan gannaaw bi nga wàññee ci xaalisi contract bi. Amul benn contractor bu ñu teggil feyi lempo bi, xanaa mu fekk ne nguuri Gambia ñoo ko jéggale. Boole si project yi nga xam ne mbootaay ndimbali ñoo koy dépense. GRA di fayeku lempo ngir yokk. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.